Kan caan tlin cang caah kan Pathian thangṭhatnak hram kan thawk pah hna lai i a hmasa bik ah hi bantukin caan ṭha caan sunglawi kan pe i ISBC zong kum riat tiang lamhruaitu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan i lawm tuk hringhran nihin ah a rak chuak khomi zumtu unau nan dihlak cungah Pathian nih thar in sual an pe ko hna seh. Kan ca Bawipa ṭha tuk hringhran. Zarkhat chung kan tlonlennak le kan umthutnak cia Bawipa nih kan kilven i nihin zong ah hin hi zat minung lam kan hruai ṭhan tu hi Bawi kan Pathian lawnglawng si. Kanmah kan tuah kanmah kan ṭhat ruang le kan dinfel ruang ah si hrim lo Bawipa vel ruang ah a si timi te kha ka vun chim duh i nihin hi Bawi dang lak ahcun zei kan ti lai lungthin ah ai phun dang tein um zei ruangah ti si ahcun Bawipa nih a kan zaangfahnak kan dawtnak he kan ruat ṭhan si ahcun atu ISBC hi a rak dirka te ahcun member 130 hrawng te lawng kan rak si sihmanhsehlaw atu ah zeitluk in dah Bawipa nih a kan dawt unau thar member thar tampi kan chap mi kan pek i cu chungah cun hoi zei kan ti lai hruaitu ṭhaṭha a kan pek cu lawng hmanh si lo hika pastor ṭhaṭha a kan pek chambaunak um lo tein a kan hruai i nihin tiang ah hi hi bantukin biakinn ṭha tukmi zong a kan zaangfah i amah thangṭhatnak ca kan pek a sunglawi tuk hringhran Bawipa zeizong vialte Bawipa thawng lawnglawng si ko Bawipa sinah lawmh bia chim ko hna usih Bawipa sinah hin i lawm zungzal ko usih timi te kha vun chim ka duh. Kan pumh hruaitu dingah Baibal Thiang ka vun rel ta lai. Psalm number 40 relnak panga. Maw Bawipa ka Pathian nangmah nih kan caah thil tampi na tuah. Nangmah bantuk ahohmanh an um lo. Nangmah nih lam ṭhaṭha tampi khua na kan khanpiak. An dihlak in chim i tim ning law a chim hmanh ka chim cawk hna hnga lo. Pakhat ka vun rel rih lai. Sam thiamthiam number 66 pariat in pakua. Miphun vialte hna kan Pathian cu thangṭhat tuah u. Nan thangṭhatnak cu ṭhanter u. Amah nih nungdam tein a kan umter i tu loin a kan umter. A Cathiang kan relmi kan Pathian nih thansuan a kan pekpiak ko seh. Atu ahcun hamthok sam dingin siamah hniang kan sawmnak can ta rih lai. Thian zongah thawk cam ha. Cungnung bik Pathian ka biami kani ka pa Bawipa tani ka phah bau lami ISBC kumri ating na birthday zong lunglawm te ma nam phah sa than aleng na Bawipa tu chan na sa te le na na hmai ko lai na kun ma na ming thangthai na chan tha nam pe than sa na ming thangthai tampi ka lom to hringhran Bawipa na sa te le de na ka chaw na a zaw to hringhran Bawipa Pathian liangannak le sunparnak vialte na caw sung zaw ko seh. Bawipa ISBC Khrihfabu zong nangmah na doi na hna kor na bete na kui zaw na masan e kum riah sung ka nunnak lam thuan ah Bawipa nangmah lam num hruai e na thasu na le Bawipa ka caw e na thai na na so num tu pe mi vialte le Bawipa lam na ma hruai na nam umpi na ni khai nu ni khai a thawm ah ka nunnak lei na na hni sa ṭhan lengmang na hmuh sa ṭhan lengmang zawn ah na ming thangthai ka lawm tuk hringhran Bawipa tu caan ah na ma thangthai na zong a hram ka thawh ca ka caan a hram thawk ma lai dong tiang thlarau thiang ma tel pi law Bawipa na ma ka thangthai na caan tawi te sung lai na ka ruai na ka lungthin di um hna ma na ma ka thangthai e Saitan ma thlarau pawn ah Bawipa ka ruai na le ka lungthin le ka saning vialte a lah suan ah halau nang na thlarau thianghlim ma telpi hram ka na zung i thau ka cam na sa Bawipa na thiang ka sa mi sa Bawipa na thong thabi ka thai hau mi sa lo ka thazang fo fiana ka hau mi vialte sa lo Bawipa ka tu sal mi vialte hin na lengan na sumpa na chona sa hram ka sa ka chan toi te nang thlarau thianghlim ma telpi lo tazin tazang koi chan e ka bia na hi nang na chau hlang mi bia na na nang man am umpi hram ka lama ama khamtu ka Bawipa Jesuh Khrih min mana zonga longlom bi hau thok zam pok chia. Amen. Siamat. Niang cungah kan i lawm tuk hringhran. Tu ahcun project nih kan hruai lai i kanmah le caan cio te ah khan thawk kho kan i zuam hna lai tiin Bawi Khrih min kan sawm hna. Tu cu kuzapei bek mu in plan worship kan sawmnak caan si ta rih lai. Hallelujah. Bantukin tuzing caan zongah mah thangṭhat kho dingin damnak kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Khrihfabu a kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Khrihfabu kum riat chung lam a kan hruaitu Bawipa min thangṭhat si seh. Hika hmun ah Pathian nih amah thangṭhat kho dingin amah thangṭhatnak biakinn dawh a kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa thluachuah kan rel ṭhan hna lai i kan dihlak Bawipa thangṭhat dingah kan dir hna lai i chungkhar ah siseh, pumpak in siseh, Khrihfabu caah Bawipa nih an dawtnak pakhat hnu pakhat ṭha chin rel dingin kan sawm hna. Atu zongah ṭha chin rel tuah timin Bawipa kan thangṭhat hna lai. Pathian ni tampi. Good afternoon, ISBC Khrihfabu nu le pa, u le nau hna. Jesuh min in nan kut kan teng hna. Kei ka min cu Miriam Suilam Par ka si i Pre-Youth class in aiawh in biakinn cu zeidah a si timi short presentation in ka rak chim lai. Hello and good afternoon to everyone from ISBC and guests as well. My name is Miriam Suilan Bar. I will be doing a short presentation on what the church means to us Christians here today. Next slide, please. Next slide, please. Okay. I will be discussing two main points on what the church means. Number one, you are formed for God's family. Number two, a church should give you a place of belonging. Church is where hearts are healed and fellowship with God is restored. We are called to protect and grow the church, shaping it always in the image and likeness of Christ. Next slide. You are formed for God's family. God wants a family and He created you to be part of it. Pathian chungkhar caah sermi nan si. Pathian nih chungkhar a duh i cu chungkhar ah i tel ve dingin an ser. Ephesians chapter 1 verse 5 says, His unchanging plan had always been to adopt us into his own family by bringing us to himself through Jesus Christ. And this gave him great pleasure. God treasures relationships so much where his very nature is relational. As he identifies himself in family terms, Father, Son, Holy Spirit. When we place our faith in Christ, God becomes our Father. We become his children, and other believers become our brothers and sisters, and the church becomes a spiritual family. The family of God includes all believers in the past, present, and future. The only way to get into God's family is to be born again. Khrih ah kan zumnak kan thiah tikah Pathian cu kan Pa ah a cang. Kannih cu a fale a kan cang i zumtu dang cu kan unau ah an cang. Khrihfabu cu thlarau chungkhar ah a cang. Pathian innchungkhar hin a luan ciami atu lio hmailei zumtu vialte an i tel dih. Pathian chungkhar luh khawhnak lam pakhat lawng a um i cucu hrinṭhan hi a si. You become a part of your worldly family by your earthly birth, but you become part of God's family when you are born again. When you give your life to him and are baptized, 1 Peter chapter 1 and Romans chapter 8 verse 15 through 16 says, You are all children of God through faith in Jesus Christ. Your spiritual family is even more important than your physical family because it is the only family that you take part in that will last forever. Our families on earth are wonderful gifts from God, but they are temporary and fragile. Often, our earthly families can be broken by divorce, distance, growing old, and even death. But our spiritual family is eternal. Being a part of church will allow you to be with God forever, be changed to be more like Christ, and you will get to share in Christ's glory in heaven through a surrender life here on earth. Next slide. Number 2, a place to belong. Church means you belong. You are called to belong, not just to believe. Zum lawng si loin i tel ve dingin kawh na si. Ephesians chapter 2 verse 19 says, "You are members of God's very own family, citizens of God's country, and you belong in God's household with every other Christian." Even in the perfect sinless environment of Eden, God said, "It is not good for a man to be alone." We are created for a community, fashioned for fellowship, and formed for a family. None of us can fulfill God's purpose by ourselves. We need the Holy Spirit and we need each other. Your relationship with Christ can be personal, but you should never but should never be private. For we are made to spread the good news, make our beliefs public. We are made not only to attend services, but to contribute. Kannih cu hawikom ding caah sermi kan si. Ahohmanh nih kanmah tein Pathian tinhmi kan tingter kho lo. Thiang Thlarau kan herh, pakhat le pakhat kan i herh. Khrih he kan i pehtlaihnak cu pumpak tein si hmanhsehlaw kan zumhnak cu biathli tein kan i nunpi ding si lo. Zeicahtiah kannih cu thawngṭha karhter awk le kan zumhnak kha zapi sinah langhter awkah ser kan si. Pumhnak ah i tel lawng si loin Pathian caah rianṭuan ding awkah sermi kan si. In Romans chapter 12, verse 5, the Bible says, In Christ we who are many form one body, and each member belongs to all the others. The church is not just the church is not just a building, a location, or organization, but a body. In order for members to fulfill their purpose, they must be connected to the body. If a part of a body is cut off from the main part, it will shrivel, shrivel and die. It cannot exist on its own, neither can you. If you disconnect and cut off the source of what keeps your spirit alive, your spiritual life will wither and die. Next slide. Matthew chapter 16, verse 18 says, I will build my church, and all the powers of hell will not conquer it. The church is indestructible, and it will outlive this universe, and so will your role in it. The church is so significant that Jesus died on the cross for it. Christ loved the church and gave his life for it. The Bible calls the church the bride of Christ and the body of Christ. If we love Christ, we must love the church despite all its flaws. You can spend a lifetime searching for the perfect church, but you will never find it. For we are called to love imperfect sinners just as Christ does. We are called to love real people, not ideal people. Kannih cu Khrih nih a ting lomi misual a kan dawt bantukin kanmah zong miṭha le mitling mi lawng si loin a ting lomi misual dawt awkah le thlacampiaknak ding caah kawh kan si ve. A church family helps to identify us as genuine believers, move us out of self-centered isolation, keep us from backsliding, and helps you fulfill a purpose to live for. People to live with, principles to live by, and profession to live out, and strength to live on. Khrihfabu chungkhar nih zumtu taktak kan si ti hngalh khawhnak ah a kan bawmh. Mah zong lawng ah ruahmi thleidannak in a kan chuahter. Hnu le kirnak in a kan khamh. Cun nunnak caah timi nunpi dingmi minung, nunpi dingmi phunglam le nunpi dingmi rian le nun khawhnak thazaang tlingter awkah a kan bawmh. Khrihfabu cu Pathian he aa rakmi hawikomhnak ah remṭhatnak hmun a si i Khrihfabu cu Khrih muisam keng in na kilven awk le an ṭhawhcho awk a si. Bawipa nih thluachuah an pe dih ko hna seh. Atu cu kanmah class nih lungpi chung i dirmi Khrihfabu timi hla kan saknak caan a si lai. Move up. See, thank you, President Cross, for your special presentation. Yes, we are the church founded by Jesus on the solid rock, and that is none other than Jesus himself. See, kan nih cu Khrih nih amah lungpi cung bak ah derhmi church kan si. Kan Pathian nih President class thluachuah pe hna seh law a sunparnak ca hmang chin ko hna seh. ISBC, happy birthday! ISBC, happy birthday! ISBC, happy birthday! Yes, pe beng Bawipa sunparnak pe hna usih. Kum riat chung lam kan hruaitu hi kan Pathian si caah min sunglawi ko seh. A dermi church a zohkhentu kan Pathian si caah min sunglawi ko seh. Si i chairperson nih a vun chim bantuk te khan member tu tu kom chungah a rak hruai lut thluahmah hna ti si i nihin bak bak ah khan kan member pakhat kha ka dang ah membership a la i nihin ah member pakhat Bawipa nih a rak hruai lut than cu a tuahtu cu kan Pathian si caah min thangthat in um ko seh si i cu member thar upnak program lei ah kan kal hmasa lai i min ka vun au lai i member thar up ding kha zangfah tein stage cungah na rak kai nak lai Bawi Khrih min in kan sawm. Mang Biak, Val Mang Biak. Mino, ISBC mino pakhat kan i chap tinak si. Mino pakhat chungtel aa zu i pakhat arak arak lut. I a member zong in cun amah ning te kel kan si ko. Si, Bawipa tha, e donnak le lawmhbia kha cu ṭuanvo ngeitu ah mun chim lai i nan dihlak te Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Lamhla lamnai, zum in sui ah cun hawikom le hawikom tete hi hmun ah Pathian thangṭhat ning ah a rami vialte Bawi Khrih min in kan in don hna i Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Siseh, cathiang ka rel lai. Cathiang ka rel lai i cathiang rel ka rel dih in chiti thuhnak in thlacam piaknak ka ngei lai. Thlacam piaknak a dih khan member thar sinak cohlannak ka thanh lai i thanh dih hnu in certificate pek a si lai. Certificate vun pek hnu khan a vun ṭum ah Khrihfa upa hna nih khan kuttlaihnak in nan rak donnak lai Bawi Khrih min in kan sawm hna. Member thar apmi kha hika lei te na kan ṭumpiak nak lai Bawi Khrih min kan sawm hna. Kan sawm ka lei khi Khrihfa upa nih kuttlai ding in ready in an rak in don te lai. Siseh, Cathiang kan rel lai. Lamkaltu a ngan pahnih a hme 44 in ka rel lai. Lamkaltu pahnih 44 in a zummi vialte hna cu i kom ṭhipṭhep tein khua an sa i an thil kha pakhat le pakhat an i hrawm. An thil le an ngeihmi kha an zuar hna i tangka an hmuhmi kha a dihlak in an herh ning cio paoh in an i phaw. Nifa tein a bu tein biakinn chungah khan an i pum i an inn ah khan rawl an i hrawng cio hna i lunglawmhnak lungthin le toidornak lungthin he rawl an ei. Pathian kha an thangṭhat i mi vialte nih an hmaizah hna. Cun khap a si liomi hna cu Bawipa nih nifate in an bu chungah khan a luhter lengmang hna. 47nak ka nolh lai. Pathian kha an thangṭhat i mi vialte nih an hmaizah hna. Cun khamh a si liomi hna cu Bawipa nih nifate in an bu chungah khan a luhter lengmang hna. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Nifate in khap lio lengmang mi pawl hna cu an bu chungah cun a hruai lut thluahmah hna tiah Cathiang chung kan hmuh i nihin thil a tuahmi hi kan Pathian si a min sunglawi ko seh. Hello. Hello. Siseh, mipi nih kan lungchung tein thluachuah za Pathian sinah kan halpiak ve lai. Keimah nih aw thang in thla ka cam lai. Thla cam hna usih. A thiang, a thiang, a thiang tiah vancung mithiang mi hna nih dongcat loin an hlawt i an thangṭhat i an biakmi kan Pathian A hmasa cem ah na min thangṭhat in um ko seh. Na fale na kan dawt ISBC na derthawk in nihin ni tiang lam na kan hruai i na kan umpi na kan khalh caan min thangṭha ko seh. Cu tu kom chung zong ah cun Bawipa zohkhenh ding le na sunparnak cam hmun khat te an i rianṭuan ding ah member zong nikhat hnu nikhat in na rak hruai lut hna caan min thangṭha ko seh. Atu sim can theng te zong ah kan sinah nang nangmah sunparnak ca le na penram kaunak ding caah hmunkhat te ah ṭhat ah ṭhat ṭi chiat ah chiat ṭi ding in na rianṭuan ding ah Bawipa ISBC chungah na rak hruai lutmi member cu Bawipa na ke hram ah kan rak ratpi cang. Bawipa hi thil a tuahtu i nangmah thi min thangṭhat in ko seh. Jesuh min thluachuah kan pe. Thiang Thlarau thawnnak na cung phan ko seh. Van thluachuah lei thluachuah na cungah phan seh law ISBC chungtel na sinak in Bawipa nih an fialmi rian kha na ṭuan khawh nakhnga amah i fa sinak Thiang Thlarau coter lawng si loin Thiang Thlarau chiti thuhnak na cungah phan ko seh. Na mino sinak kha na Bawipa sunparnak caah hmang tuah. Bawipa, ISBC chungtel sinak tiang lawng si loin nangmah i chungtel a sinak hnga ding caah a min hi tuufa thisen in nunnak cauk pi chungah ṭial a rak si rih lo a si sual ahcun atu sim can theng tiah ṭial a si ve nak hnga ding caah zangfah kan nawl i nangmah fa sinak Thiang Thlarau a rak co rih lo si ahcun Thiang Thlarau in tazik cumh dingah zangfah kan nawl. Jesuh min thluachuah kan pek. Jesuh thisen in kan tuam dih. Ka Pa, na ke hram ah kan rak ratpi bantuk tein ISBC mipi nih cohlan lawng si loin nangmah nih na ṭangnem tiah na co i na pom i na hlawm i na cohlan cang caah min thangṭhat um ko seh. Atu simlam can theng tein thil kan tuahmi hi na van record chung ah na khumh cang caah min thangṭhat in um ko seh. Hi na fapa cu daihnak bawi na sinak in a innchungkhar ah siseh, rianṭuannak ah siseh, Indianapolis ah siseh, church ah siseh, vawleipi ah Bawipa, na kal i na luh khawh nakhnga la naute na rak i cit bantuk in ni ni thawk in na rat ṭhan hlan tiang vawleicung nunnak na zuah chung paoh hi, hi fapa te cu cit thluahmah cang ko tiah zaangfah kan nawl. A nunnak lamthluan zeizong vialte nu kut ah kan ap i hi chungtel sinak in a ṭhutdirnak zongah vengtu Pathian khaltu Pathian na sinak kha a nunnak ah na langhter lai caah na min thang ṭha seh. Kan i lawm fapa nunnak vialte le kan aunak aw na kut ap in Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Pathian hmai le mipi hmai ah thlacam piak cang bantuk tein Val Mang Biak cu Ni ni thawk in ISBC chungtel a si cang tiah Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in kan thanh hna. Zapei beng in conglawmh usih. Si Khrihfa upa nih a vun don lio ah khan dangdang tete thongthat chap ding ka vun that lai i tuah chap ding te zong ka vun tuah lai. Pakhatnak ah hi cauk hi kan hnulei ah kan rak zuarmi kha si i a ṭialtu cu ai khat ko. William Khenchum Bik Nunnak Rawl Pathian Bia ni khat dal khat A Food for Soul A Chapter a Day Luka le lamkaltu si. Luka le lamkaltu si i uk khat ah US dollar fanghra si i ENM director sinah ka ka pek lai i uk 14 si lai. Hihi tu hi cu church library ah kan chiah lai. Church nih library kan ngei. Cucaah church library ah a kal lai i uk 14 tu kha a duhmi paoh nih lak khawh a si lai, cawk khawh a si lai. First come first serve a si lai. A dih hnu i pumpak i duhcham nan duhcham si le amah kha contact number kan pek te hna i nan contact te lai i amah he nan i pehtlaih te lai. Khakha vun si sehlaw Bawipa nih kan zaangfah i Khrihfa upa hna pumh a dih in nupi le fale nih chan saupi hngak in thawhlawm chet rel i a chan chan ah figure le velo tete zong palh sual zong kha a rak um len tawn. Bawipa nih a kan zaangfah i cu atu cu ban i an hmanmi bantuk money counting machine kha Bawipa nih a kan pek cang. nihin thawk in hman khawh a si cang lai i nihin thawk in cun kha thawhlawm relnak ah khan hman thluahmah a si lai. Cu Bawipa nih a kan pekmi chaw zong cu Pathian kut ah kan ap lai, a sunparnak caah kan hmang lai. Korin kuat khat a ngan pahra a hme 31 ah a si ko. Nan ei ah siseh, nan din ah siseh, zei nan tuah paoh ah Pathian sunparnak caah tuah dih ko u a ti bantuk tein hi chaw hi Pathian sunparnak ca hman a si nakhnga apnak in thlacamnak kan ngei lai, thlacam u sih. Bawipa, vawleicung kan nun ah hin na fa sinah na kan coter pin ah hin vawleicung na kan zuahhnawh chan rihmi cu na rian thiang ṭuannak ding ah hin a si i cucu a lamkip in ṭuannak lam na kan onhpiak i ISBC na kan onhpiak caah na min thangṭha seh. Cu ISBC in thluachuah na kan pekmi chaw le va relnak ding ca zongah kan herhmi Bawipa phaisa relnak seh zong na kan pek cang caah na min thangṭha ko seh. Cu seh na kan pekmi hi na sunparnak caah kan hman khawh nakhnga le kan hman tik zong ah ka Pathian Bawipa felfai ten kan hman thiam nakhnga ding caah kan umpi. Hi mission cu Bawipa na kan pekmi thil a si bantukin nihin ni thawk in nangmah sunparnak caah kan hmang cang lai. Caah Bawipa nangmah kut ah kan in ap ṭhan. Thluachuah a kan petu na sinah lawmh bia kan chim. Kan thil phaisa relnak seh siseh a tongthamtu dingmi vialte nunnak zong nangmah kut thianghlim ah ap in thinak tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Nundamnak caan ṭha kan pek i amah thangṭhatnak le biaknak chung lam kan hruaitu kan Pathian a hmasa biak a min thiang thangṭhat si ko seh. Nan dihlak cungah Pathian dainak thar in tlung ko seh. Nihin pulpit cungah kan hmuhmi pangpar dawh taktak hi Pathian sunparnak caah a hlutu Pi Biak Men Ngun le chungkhat cungah siseh, ṭuanvo latu nan dihlak cungah kan i lawm. Hi nihin ni ah kan ISBC Khrihfabu chungah a kan pumhpimi a lenglei kan hoi kan u kan nau hna nan um si ahcun nan ṭhutnak hmun tein kan dirpiak u law timi kha kan sawm hna. A voikhatnak thengtheng si lo, kan nu kan nau kan pumhpimi nan um ahcun kan dirpiak te kha si ko. Kha pahnih kan ngeih hna mileng nan ṭhu kho cang. Mileng ngeih hi Pathian thluachuah a si. Reverend Danny Bawi Bik Thawng i a farnu a si. A u ka ti lai cu, cu a vapa a si. Bawipa nih na chuah ko hna seh. Khual kan ngeih tik hna poah ah hin nan dot hna lai. Khua dawmi cu Pathian nih an hngalh lo kalte ah khan thluachuah pek hna timi kha Bible cawnpiaknak a si. I nihin hi kumriat ISBC kumriat a tlin ni si cang caah rak i timhtuah ciami si minute hleng ah cung kai lo ding in chan pahnih ka rak hman lai. Donnak le thawngthanhnak le Khrihfabu tuanbia nan thei dih cawk lai lo. A deih bantuk te kha ti zapi nih theih awk a ṭhami, chinchiah awk aa tlakmi, hmailei ah kum hra kum 20 30 40 kal tik zong ah ai thleng ti lomi bantuk te lawng kha chimh khawh ka rak zuam lai. U le nau hna, kan hnu zarh BD SCUSA BD meeting kan kai tikah thla nan cam i meeting tuang te lom tein kan dih khawh. Kum dang nakin a ṭha deuh tiah kan ruah. Cun meeting zong aa nuam deuh, Pathian sunparnak tampi kan hmuh lai tiah zumhnak kan ngeih caah pastor he lunglawm tein kan rak phan ṭhan. Dam zong kan dam. Cun pastor pa zong nili zan in Pathian nih innka onpiak hmun lam hna ah Pathian bia phuan cu lawng si lo, nihin ni zong ah kan sinah kan telpi khawh caah pastor chung khalan tiah kan i lawm. Keimah lila zong hi kan re thei khatlon cu nan theihmi si. Ih caan, ei caan, dinh caan kanmah duh ning i thutdir khawh a si lo caah a har ngaingaimi dirhmun kan phan. Sihmanhsehlaw Pathian nih kan umpi caah chungkhar he Khrihfabu he kan ton khawhnak hi Pathian lamhruainak si timi kha a pakhatnak ah vun chim ka duh. Praise and worship team le kan hruaitu vialte le ringawn kan tumpiaktu nan dihlak cungah kan i lawm. Bawipa nih in chuah ko hna seh. Can pek cu a har ngai ngaimi si. Sihmanhsehlaw nannih cu nizan zong caan tampi nan pekmi chungah nihin ah hin pulpit cung tiang kan hruai caah kan i lawm. CE lei zong tuan tampi nan chuah kan i lawm. SCUSA kan GS zong welcome than ka duh ko. A dirhmun hi a chungkhar nan theih si ahcun a har ngai te mi si. Nau pathum a ngei na tein an dihlak te ngakchia lawng te an si dih. Pakhat hi an huh pah, pakhat hi nam pah, motor mongh pah, kha si a tampi thilri ngei. I na hin keimah hi a phanmi ka si, it thumi ka si i Pathian a zangfah i SC USA kan hruaitu bik zong ah Pathian thaw a chuahmi si. Zanzan kan church pastor nih chim cang, sian zong kai cuahmah mi si. Chim kho, rel kho ding ah Bawipa nih nun damnak chuah a pek. Flyer zong ah ca ka rak rel cang. Hihi Pathian thluachuah kan hmuhmi kan sia pakhat a si timte kha thar in hun chim than ka duh. Tu zan le nazi panga paruk hrawng ah hin kil than ding si caah amah ca zong ah hin thlacam philh hna hlah u sih. Chungkhar le Khrihfabu he lunglawm tein ton than khawh ding caah thlacam ah telh cio hna u sih. Khrihfabu hi ṭha tein nan zoh si ahcun nan fiang lai. Zan ah ra u law a muimi vialte a ceu dih cang lai. A lenglei vialte khi a mei kan thlai dih cang. Cun a chung remh ding thil tampi um rih. Cun kan ti dinnak zong khi sinit ciat deuh rih lo. Cun CCTV kan ngeihmi hi khika hall ah kan chia i khika ah ṭhial ding kan si. Cu vialte zong cu a tang rihmi hi Pu Thawng Nawl nih amah le ti kho tawk tein kan zuampiak i duhsah tein tlamtlinnak kan phanh caah a cungah kan lawm tuk. Hi bantuk thil hi zapi zong nih kan tuan thiam lomi, kan tuan khawh lomi can pek a haumi si tikah an chungkhar tein Bawipa nih chuahnak pe ko hna seh tim te hi Khrihfabu aiawh tein lawmh bia an sinah kan chim kan duh. A tang rihmi hi anmah nih tuzah chungah a caan rak zulh lai i tlamtlin tet khawh a rak i zuam lai. ISBC kum riat ninnak caah Pu Cung Ling le chungkhar nih pum dih le cangka tein kum riat chung a kan hruaitu Pathian kum riat chung hmai bak ah Pathian nih a kan dirpi ko timi theih hngalh camcin tuaknak ah khan chang le eidin vialte a kan timhpiak tuak i cucu he pehtlai in pumh dih le cangka tein ei i si lai. ENM le nubu le mino pawl a ran khawh chungin cubui nan phah lai i nan kan dangh lai. Lumthaw tein kan i lai i fimtualnak zong kha mah te kha kanmah nih tuanvo kan lak dih lai. Kan lawm tuk tinak ah kut bengh ta cu a lawmh hna usih. Thangpi kut beng hna usih. Pu Cung Ling le chungkha zong hi zatzat nan sian hi sian taktak si. Cucaah Bawipa nih chuah chin Bawipa nih in chuah chin ko hna seh. ISBC EC meeting November ni 15 ah tuah a si lai. A hnu bik a voi linak regular ECC caah nazi panga in panga le 50 le panga panga in panga 50 minute 50 tiang kha eidinnak zanriah kan i hrawm lai. Cun paruk in thawk a si lai i EC meeting cu a donghnak si 3 hour si lai. Tuan deuh kan dih khawh a si ahcun 2 hour dih khawh ong kan zuam ko lai i EC member vialte hi ni ah khan a donghnak time EC meeting a si lai caah Bawipa nih nundamnak suah in pe hna seh law kan dihlak tein kai khawh kan zuam lai. Committee le ministry vialte agenda ceih ding nan ngeih si ah cu 2026 ca si cang lai. Kha vialte kha nan chuahpi dih lai i cacawn ni thum ni zan nazi priat tiang lawng cohlan si lai. Cu hnu poh kan cohlang lai lo. Timte kha a fiang deuh in thawng thanh kan duh hna. YM Crusade cu kan chimh tawn lengmang bantuk in November 19 in 22 Wednesday le Saturday tiang kha si lai i Sunday thawngtha kan chimh rih lai caah kan mino vialte lawnglawng si loin kan dihlak caan kan pek khawh ding caah le kan fanau vialte lam kan dirh khawhnak ding caah nu le pa nih fak pin thla kan pek hna lai. Dirkamh khawh kan i zuam hna lai. Hi hi chan hi chan sunglei si lai caah bik in mirang holh kha hman a si lai. Cucaah mirang holh theimi lawng te kan si ko i cucaah kan dihlak te kai khawh kan i zuam lai. Mirang holh ka thei lo timi cun hna chet lawng ah kan thei lai lo caah cu zong cu tha tein timhtuahnak kan ngeih lai. Kan dihlak tein Pathian sunparnak le Pathian khat Jesuh Khrih khat kan cung hnga ding caah khakha sayapa ca zong ah cawnpiaktu caah thlacam zong philh hna hlah usih. Kan chat pastor cu November 21 in 23 tiang zanzan chim cang MSCC ah SC train kal lai thlacam piak hna usih. Zeicahtiah a va kalnak ding Khrihfabu hi a biapi ngaingai mi si. SCUSA Khrihfabu chungtel pakhat an si. Anmah zong nih an hngahhlang ngaingai. Khrihfabu ah thazaang tampi a pek hna lai i a dammi Khrihfabu ah an can khawh nakhnga ding caah amah ca zong thlacam philh hna hlah usih. A pariatnak ah Reverend Tial Lian family cu November ni 30 ah an rak phan lai. Hika kan sin ah can a hman lai. Sunglawi tein hika ah can an hmang lai. Cu program pehtlai in EC meeting ah detail in kan ceih te lai timi kha hika hmun thawngthanh kan duh hna. Cucu November thla chung i events kan ngeihmi a si lai. Suimilam hi a hnu lam hai a thlen cang caah zan program paohpaoh kan ngeih si ahcun paruk cheu in thawk si cang lai. Hmaizarh nauthar thlacamnak a um lai caah Pu Lian Ci Thang le Pi Then Hun Bawm an si lai. Biakinn decoration cu November ni 30 hlan paoh ah mino hruainak in tuah dih a si lai. Khakha thawng kan thanh khawhmi si seh law hrelh sualmi um ahcun Viber ah update tuah khawh kan rak i zuam te lai. Khrihfabu hi an chim cio cang. Minung nih ngeihmi a rak si lo. Jesuh Khrih nih Khrihfabu cu keimah ka takpum si ti. Cucaah a lamkip in kan ṭhan lai, kan lu a simi Khrih ah a lamkip kan ṭhan lai timi khi lam va cawh i motor va pemhter i khua chung va luhter khi a chim duhmi si lo. Mah a tanglei ah khan cheukhat cu pastor ah a thim hna, cheukhat cu prophet ah a thim hna timi kha a lu a rak si. Mah kha kan theihthiam ton lo i a bawlung chuih le a lam cawh le cun mei va tuah ti bantuk ah khan a lamkip ṭhan tiah Bible ca nih a kan cawnpiak duhmi khi a si lo. Vawleicung kan nun kan herhmi kan tuah ding khi si. Khrih lei ah lamkip ṭhang u a timi cu khakha atu nai ka rak chimmi tu ah khan Pathian nih Khrih ah a hram a rak bunhmi si. Cheukhat cu keimah nih Khrihfabu ka dirh, keimah nih ka tuan ka chuah timi khi chip a um tawn, tuanbia ah ṭial a rak um tawn. Asinain Baibal ca he aa kalh ngaingai. Sihmanhsehlaw cu a dirh khawhnak ding caah cun Pathian nih a thlarau in maw Pathian nih mi a hmanmi hna cu an um ko. Pathian nih mi a hmanmi hna cu a hman tiang lawng si. Pathian mi hman paohpaoh zong hi vanram a kai lai tinak si lo, khap a co tinak si lo. A herh ahcun lungkep zong hman ko. A herh ahcun tengheu zong kha a hman ko. Vanram an kai lai ma kai lai lo. Langah kha vanram kai lai ma kan thei lo. Ka chim duhmi cu kha bantuk te kha biapi deuh in kan ruah ah khan a ṭha. Cucaah nikhat na um zongah kum riat kan um zongah Khrih chungah pumkhat kan si, a thisen ah pumkhat kan si. Bawipa zanriah ah siseh, temhinnak le harsatnak ah pumkhat kan si caah Khrihfabu cu ṭha tein i daw thithep te le i zawnruahnak in a kalmi Khrihfabu kan si ding kha a biapi ka kha tawi tein chimh ka duhmi si. Pathian nih Indiana Senthang Baptist Church ISBC cu November ni nga 2017 Sunday ni ah a hram a bunh i ICBC thluachuah halpiaknak in a voikhatnak pumhnak service ngeih si. A hmun cu 407 North Bluff Road, Greenwood, Indianapolis, Indiana. Indianapolis 46142 Impact Center ah khan a voikhatnak i pumh si. Cucu zong cu Reverend Saifung bawmhnak thawngin cu Impact Center ah cun pumhnak kha kan hmuh khawh. Cu hmun ah cun November ni nga 2017 Sunday in kan i pumh i 2020 2018 December ni 30 Sunday tiang kha mah ka cun kan kum khat kan i pumh. 2019 kum thar cu January ni khat a si. 8686 Madison Avenue, Indianapolis, Indiana 46227. A hlan ah Salai Ceu Thawng Hall tiah nan theihmi ah khan kum thar han a si. A voi hnihnak kan i pumhnak cu 740 W County Line Road, Indianapolis, Indiana 46217. Great Baptist Church ah pumh a si i January ni ruk 2019 Sunday in kan pumh i June 9 2024 Sunday tiang pumh a si. Great Baptist Church kan pumhmi hi kum nga le thla nga le zarh bak kan i pumh. Pathian nih khaka ceng kha in kan kan nawn. Hi atu kan pumhnak biakinn ah hin 1258 Airport Parkway Greenwood Indiana ah hin June ni 16 2024 Sunday in kan i pumh i atu tiang hi kan i pumh. U le nau hna, hi vialte hi tuanbia a si, a hmanmi zong si. Hi tette vialte cu thil tampi a um. Cu tette cu ka rak langhter ti lai lo. ISBC kum nga, ISBC an hin tinhmi a rak ngeih ko. Kum nga ah hin biakinn ngeih u si law member hi 500 tling u sih timi hi saduhthah a ngeih i chimphun lengmang si. Cucu zong cu Pathian nih a kan zangfah i biakinn zong a kan pek i amah thangṭhatnak le sunparnak caah biakinn a kan pek. Member zong cu duhsah tein kan chap i atu hi member 393 kan si. Minung pasarih kan duh 400 kan tlinnak ding caah minung pasarih kan duh tinak ka si. Nain Pathian nih lam awt ahcun minung lei kan ruah ning le Pathian ka khan ning cu tampi ai dang caah khakha kha kan dirhmun si. Ni ni khat ah Malaysia ummi hi 3000 leng an um. An rak phanh tikah cun kan sinah 2000 an phan lai. Kan i ruahchan. Thla zong kan cammi si. Cucaah hika lei hi a vantang vialte hi thleh dih in minung 1000 tum ding in biakinn hi timhtuah dih si cang. A cunglei khi ṭha tein vuikhat lo tein i pumh khawh ding in saduhthah kan ngeihmi si. Malaysia a tangmi kan unau hna caah Bawipa nih innka on piak hna ding nak thlacam zong kha rian kan ngei ve. Cucu Khrihfabu nih a tinhmi kha a um. Cu a tinhmi cu nambat pakhatnak ah member dihlak nih taksa thinlung thlarau damnak kan hmuh khawh nakhnga, a pahnihnak ah Pathian thawngṭha bia le Pathian penram kauhter dingah, a pathumnak ah a lamkip in thancho dingah zuam peng ding, a palinak ah vawleicung Senthang Khrihfabu siseh Chin Khrihfabu le Senthang huap in rianṭuanmi bu he an a herh ning in pehtlaih le ṭuanṭinak ngeih ding. A panganak ah nunphung zatlang holh kiven Senthang nunphung holh fale cawnpiak le theihter. A panganak ah Khrihfabu chungtel nih chiatṭhat ton tikah i bawmh i zohkhenh ding timi kha tinhmi rak si. Cu tinhmi cu a sawh in ka chimmi si lo, constitution hrimhrim ah kan hren chihmi si. Cu vialte 393 nih tuanvo kan ngeihmi a um. Bailo ah kan hren chihmi a um. Cu zong cu tha tein kan i theih le kan tuan a herhmi si. A pakhat ah Khrihfabu a ṭhanchonak ding caah le Khrihfabu nih a tinhmi vialte tlinh khawhnak caah thazaang a chuah lai ti si. Thut sawhsawh ngah lo. Dil zong ngah lo i cawl i cak hrim a haumi si. A pahnihnak ah Khrihfabu nuncan ziaza he a tlak tein nun kha ai zuam lai. Thu reru le tebebur in khuasak a ngah lo Bible nih kan cawnpiakmi si. Dawh le thianghlim te le nun thian tein nun kan duh. Khrihfabu nih pathumnak Khrihfabu nih Khrihfabu nih a tuahmi le a thiahmi rian paoh ah tuan chuah khawh aa zuam lai. Khakha zumtu mi nih Khrihfabu caah fakpi in rian kan tuan ding kha si. Palinak ah cheuhra cheukhat a pek lai. Panganak ah Khrihfabu nih a ngeihmi program ah tel khawh le tlamtlin khawh aa zuam lai. A paruknak ah Khrihfabu he aa pehtlaimi thawhbur siseh a dangdang herhnak ah pehzulh a pek zungzal ve lai. A pasarihnak ah Khrihfabu chungah ṭhencheunak um sual ah cun Khrihfabu i a tangmi member nih biakinn siseh thilri siseh hmuh khawhmi hmuh khawh lomi thon khawh thon khawh a dihlak tein an co dih lai ti si. Cu kan ṭhen chihmi si. U le nau hna, Khrihfabu cu Pathian nih Jesuh Khrih nih ka pum a ti bantukin amah ta si. Ahohmanh nih ṭhencheu kan duh lo. Ṭhencheu duhmi si ahcun atu nai kan chimmi kha tling dihmi si. Phaisa fang khat zong ngah lo. Cucaah Jesuh Khrih nih nupi ṭhi nupi a ṭhit bantuk tein Khrihfabu a ṭhit bantuk tein kan nun chungah Khrihfabu caah nupi ṭhit bantukin kan ṭhitmi Khrihfabu hi thinlung ruahnak thazaang ngeihchet chawvan dirkap a hau, ṭuan a hau, thawngṭha chim hau, cun a herhmi chungah ṭha tein thazaang chuah cio kha a hau, ruahnak chuah zong hau, pekchanh zong a hau. Cucaah kha vialte kha hi Indiana Senthang Baptist Church member nih kan tuan hnga ding Pathian nih tuanvo kan pekmi si. Ahohmanh luat ding kan um lo. Cucaah cun anih rian anih rian ti um lo. Kan dihlak tein kan tun dih ding a si timi te kha hika ah toifiangnak in chim ka duhmi si. A donghnak ah hi vialte nan hmuhmi hi aho nih dah tuah ti si ahcun a pakhatnak Pathian si ko. Sihmanhsehlaw a lenglei in bawmhnak kan hmuhmi fangkhat hmanh um lo. Nihin ni ah zumtu nangmah nih na pekmi nan chungkhar nih nan pekmi in biakinn sak si. Kan hmanmi thil vialte kan biakinn vialte zong hi cheuhra cheukhat nan pek, thawhlawm nan pek, mission bill nan pekmi thawng tuahmi lawng te si. U le nau hna, Pathian thluachuah rel ṭhan hna u sih. Hi zat phaisa in zeizat dah ting 30 leng kan dih biakinn ah hin a tam taktak. Cu zong cu Pathian sunparnak caah hmang hna u sih. Kan biakinn hi nihin tiang ah hin a dai lo. Event kan ngeih caah kan kharmi hna tampi um. A ruang ziah kan khar hna ti ahcun kanmah Khrihfabu kha event tam deuh kan ngeih ve tik ahcun anmah kha kan hanh khawh ti hna lo. Pathian nih innka tampi a rak luh te ko hna. Sihmanhsehlaw Khrihfabu kan si ve tikah kanmah duhnak zawn le kan can hman ning program te kha um ve caah kha zawn te zong kha i theihthiam hna u sih. U le nau hna, Khrihfabu cu a ṭhawn khawhnak ding caah mission rian kan ṭuan. Cucaah Khrihfabu a ṭhawng. Cun pek hnga ding nan pek caah Khrihfabu a ṭhawng. Thangṭhat ding Pathian a si caah kan thangṭhat. Khrihfabu a ṭhawnnak cu kha si. Herhmi vialte kan tuah dih. Kan tuah lomi thil tampi um rih. Kan tuah rih lai. Cun a donghnak ah hi chung vialte chung i kan i hlumnak cu ngaihchiat kan ton tikah lawmh can kan ton tikah Khrihfabu lawnglawng nih hin a kan zuan hna. Unau chungkhat kan si zongah Khrihfabu kan dan ahcun i dangnak thil tampi um. Sihmanhsehlaw Khrihfabu nih cu kha chung kha a tuar dih. Hi Khrihfabu chungah Pathian nih chikkhat ca te lawng hi rian a kan khinhmi kan si. A zungzal caan si lo. A donghnak ah nangmah le keimah Pathian nih a rian a kan khinhmi lunglawm te a cohlang a ṭuanmi nih Khrihfabu caah can nun ngeihchat pekmi thawng in nihin tiang hi a damnak a si. Cun kanmah nakin a ṭha deuhmi Pathian nih a rak hman hna tik zongah cawisang thiam i zuam hna u sih, i lawmhpi hna u sih, ngaih a chiam zong hnemh hna u sih, teinak a hmumi zong lawmhpi thiam hna u sih. Khakha Jesuh Khrih cawnpiakmi si. Cucaah cun Khrihfabu chungah hin kan thinlung kan ruahnak kan thazaang dihlak thumh kha kan rian a si. U le nau hna, nihin kan chan kha a sau pahmi hmanh lo ko hmanh sehlaw a herh ve caah kan chimmi si. Jesuh Khrih nih a nun a thisen in a cawkmi Khrihfabu si, a nunnak a pekmi Khrihfabu si, ahohmanh nih thisen kan pe lo, ahohmanh nih a nunnak kan pe lo. Cucaah Jesuh Khrih nih ka pum, Jesuh Khrih nih lungpi cung a dirmi Khrihfabu si kan ti khawhnak cu amah hrimhrim nih a thisen a cawkmi le amah hrimhrim a nunnak a pekmi Khrihfabu si caah Jesuh Khrih Khrihfabu kan ti khawhnak hi a si timi te kha a donghnak ah kan biafunnak a si seh law hrelhsualmi te um si ahcun can a tampi kha lak a ṭhat lo caah mah te kha Khrihfabu he aa pehtlai tein chim ka duhmi si. Ahohmanh i vun hlah u. Hi Khrihfabu cu Indiana Senthang timi Khrihfabu Jesuh Khrih nih lungpi cung dirhmi a thisen pekmi a nunnak pek Khrihfabu si timi kha a donghnak chim ka duhmi si. Nan dihlak cungah Bawipa nih thar tein chon an pe ko hna seh. Thawng pakhat te ka van thanh ve lai i thaizing thaizing zan thok in khan mino lei nih ka hmun biak hika biakinn ah hin music cawnnak kan ngei lai i nan fale te kha music lei tlawmpal te thiam bat mi kan cun rat ding kha thazaang rak pe hram u cun mino kha cu chuak kho mi vial khan cawn khawh kan i zuam thaizing kha nai paruk le cheu in pariat le cheu tiang nikhat zan in ning a zan tiang khan ka hmun hin cawn si lai kan fale kha thazaang pek kan pek piak hram te ti kha van sawm kan duh hna kan dihlak Bawipa zahnak he kan dial hna lai. Bawi Khrih le Khrihfabu ca ti nau cio tuah kan siangpahrang in kan zeilo thazaang in ṭuan kha i tim u sih. Biatak le phungning ca fek in ṭuan u sih. Jesuh kan khamhbawi ca le a thi in a chuakmi amah a Khrihfabu caah Bawipa kan thianter ko. Bawi Khrih le Khrihfabu caah nihin thlacam ni fak kan vailam i put u sih. Thiang Thlarau ṭhawnnak kha i bochan cio in kan caan ṭhat bik lio ah rian ṭuan u sih. Jesuh kan khamhbawi ca le a thi in a chuakmi amah Khrihfabu caah Bawipa kan thianter ko. Bawi Khrih le Khrihfabu caah thazaang fimnak sui le ngun kan chawva le kan caan zong amah cu a ṭha bik kan ngeihmi vialte kan lungthin tak le dawtnak he pe u sih. Jesuh an khamhbawi ca le a thi in a chuakmi amah Khrihfabu caah Bawipa kan thianter ko. Bawi Khrih le Khrihfabu caah tiin tuanlawt ruam kainak le mah zawn lawng ruahnak zong kan hlawt tikah kan Bawipa lei kam ah lunglawm in kan ṭhu cio lai dong ti loin Jesuh kan khamhbawi ca le a thi in a chuakmi amah Khrihfabu caah Bawipa kan thianter ko. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak him in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan ṭhu hna lai. Kan zate thlacam hna usih. Dawtnak le velngeihnak in a khatmi kan nih kan biakmi kan Pa hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Ka Pa, na fale zarkhat chung kan umkalnak cio ah nangmah nih Thlarau Thianghlim lam na kan hruai na kan umpi i nihin ni ni thiang ni zongah nangmah thangṭhat kho ding in kan nun lam na kan hruai ṭhan caah ka Pa na cungah kan i lawm hringhran ko. Ka Pa, nihin ni ka na biakinn thiang kan rat tik zongah ka Pa zarkhat chung kan hmuhmi chungin ka Pa ṭuan khawhnak na kan pek i kan hmuhmi chungin ka Pa cheuhra cheukhat in siseh thawhlawm in siseh ka Pa building caah siseh nubu hna nih ka Pa an rianṭuannak in Bawipa an hmuhmi lawmbawm in siseh ka Pa nihin ni ah kei na salpa nih na hmaika ah na sinah ka rak in ap. Ka Pa, nangmah nih kan cohlan piak law, ka Pa, hi phaisa hi nangmah nih thluachuahnak kan pek piak ko. Kan Khrihfabu caah santlai ṭhahnem a si khawh nakhnga, na ram a kauhter khotu thawhlawm le phaisa a si khawh nakhnga nang nih thlua kan chuah piak hram ko, tiah ka Pa hi kan thawhlawm le kan nunnak vialte in kut thiang cungah chan buin a kan khamhtu na Fapa Jesuh Khrih min kha bochan in lunglawm tein thla rak cam Pa Pathian. Amen. Jerusalem lengrual keimah ca si lo i nangmah le chungkhar ca mitthli tla in ṭap u. Bawi Jesuh nih a ti, midang ca si lo in nangmah le chungkhar ca mitthli a luang bal maw? Maw unau nu le pa, Khrih chungah kan tling maw? Na fanu a bau maw? Na fapa a bau maw? Na nu a bau sual maw? Na pa a bau sual maw? Pennak ram ah chungkhar tling in nan leng lai maw? Thiang Thlarau mi lurel nak cauk nganpi ah na min ai ṭial cang maw? Lantak na si sual maw? Nupi ṭhit puan ai in thlarau rawl danghnak ah chungkhar tling nan ra maw? A baumi nan um maw? Maw unau nu le pa, Khrih chungah nan tling maw? Na fanu a bau maw? Na fapa a bau maw? Na nu a bau sual maw? Na pa a bau sual maw? Pennak ram ah chungkhar tling in. Thiamphei fung kho bangin din ni caan a ngei lo. Kal in an liam lengmang. Kaltak na si sual lai, lanhtak na si sual lai. Zion lawngpi chungah chungtling in nan lut maw? Maw unau nu le pa, Khrih chungah nan tling maw? Na fanu a bau maw? Na fapa a bau maw? Na nu a bau sual maw? Na pa a bau sual maw? Pennak ram ah chungkhar tling in nan leng lai maw? Maw unau nu le pa, Khrih chungah nan tling maw? Na fanu a bau maw? Na fapa a bau maw? Na nu a bau sual maw? Na pa a bau sual maw? Pennak ram ah chungkhar tling in nan leng lai maw? Pennak ram ah tling in nan leng lai maw? Bawipa nih sunparnak co ko seh. Yes, Othanel and Shamgar Group, ISBC Choir bak nan si ko. Bawipa nih thluachuah pe chin ko hna seh. Hlain thawngnak kan theihmi kha kan thei ko kha. Tunai chairman zong nih vun chim kha. Si. Jesuh nih a derhmi a church a rianṭuan khawhnak ding caah bawmtu thiang thlarau a pek. Cucaah kan hna a ngam. Hallelujah. A dawtnak chim le phuan kan rian ngan bik kan Pathian nih sunparnak co ko seh. ISBC a thanter chin thluahmah lai caah min sunglawi ko seh. Kum riat chung a kan hruai i a kan khalhtu kan Pathian sinah lawmbia kan chim ṭi hna lai. Bulletin chungah um cangmi kha kan rit lai, kan cam lai. Cu pinah ka vun chap chih duhmi te Bawipa nih rem ti ahcun atu thla November thla hin kanmah kuangkeuh kuangkheuh tiah ka ti lengmang i ISBC kum riat chungah missionary pakhat a chuak lai. Pathian nih sunparnak co ko seh. YJMC Texas ah commission an tuah lai i December thla ahcun Turkey ram Muslim ram ah a kal lai. ISBC Bawipa nih a kan dawt ti hi a lang ko hi. Hallelujah. Ka dang ah mi va thlah si loin kanmah chungin a chuak cang lai. Hallelujah. An chuak chin thluahmah hna ding caah thla kan cam lai. Cu a chuak hmasa cem dingmi cu kanmah i kan fa Val Biak Van Kim si i a ca hrimhrim ah thla kan cam piak lai. Cun a dangdang tampi an chuahnak hnga ding caah missionary tampi an chuahnak ah a dawtnak chim le phuan kan ti caah church donhoh chami thawngtha zong kan theih lai. The Great Commission kha a si caah hi ko caah hin tampi kanmah member chung i missionary an kal i kanmah bak nih sponsorship kan pek hna lai. Kan thlah dingmi tampi an chuah nakhnga mah kha ka vun chap chihmi si kha. Bulletin chungah khan cun kan theih dih cang missionary thlahmi pahnih Zahar Thang le Roland, cun Bible siang kaitermi TL Sui Hlon Ang le Thabik Lian, cun Kawlram ca Burma ram ca Kawlram kan ti ti lai lo, Burma ram kan ti lai. Kawlram nan ti poah ah Kawlmi ram ah nan chiah dih hna. Burma ti top ko u. Burma ram ca, Chinmi ca, Senthang ca, cun ISBC Khrihfabu le SC ca. Tuah hin SC kan GS zong a rak phan. SC ca kan cam lai. US rampi ca kan cam lai. Tu zarh chung bak ah US ram ah zeidah a cang ti nan thei ko. Cun damlomi vialte ca le thongtlami caah khan kannih kan cammi cu thongtlami luat hna seh ti tiang kan cam i Khrih ruangah thongtlami tampi an um i kha chung bak ah atu Taluk ram ah tampi an tlaih hna. House church ah khan underground church ah kha pawl hna nih thongthat biatak thong inn chung bak ah gospel ministry an chim thluahmah i thlarau tlo tampi an tlaih khawh nak hnga ding caah thong an tlak ko zong ah thongtha an chim khawh nak hnga ca tiang kan cam lai. Kan dilak dir hna usih. Cu tluk in a kan dawtu kan Pathian caah, cu tluk in a lam a kan hruai a kan hmangtu kan Pathian sinah, kum riat chung a kan kilkawi i a kan hruaitu Pathian sinah lawm lo in kan um kho lai maw? Dawtmi, hallelujah kan au ah khan Khrih i ralkap na sinak zumawk tlak te na sinak na langhternak pakhat si. Khrih ralkap zumawk tlak na sinak na langhternak pakhat bak si. Hallelujah na au na kut na thlir ah khan. Pahnihnak ah amah lawnglawng sunparnak na pek i upatnak na pek. Pathumnak ah zaangfah na nawl. Palinak ah cun hriam na lek cang. Ralkap na sinak in hriam na lek i ral na do. Cu vialte Pathian kan cawisang lai. Pahnihnak ah zaangfah kan nawl lai. Pathumnak ah thlarau hriamnam cu kan lak lai i hriamnam lek ding vialte in kan lek tuah cang hna lai. ISBC Khrihfa ralkap vialte hna sunparnak voi sarih kan pe lai i thla kan cam lai. A sau bik keimah amen kan i hrawm hna lai. Man hna usih. Hallelujah. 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 Amen. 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 Bawipa na ṭha. ISBC kum riat chung a hruaitu kha nangmah na si. Lungpi nangmah chungah a derhtu Bawipa nangmah na si. A derhtu nangmah, tuukhal thlacam nangmah, tuukhal bawibik nangmah, tuukhal lianngan nangmah nih na hruai cuahmah caan i min thang ṭha seh. Thlichia tilet a rak pah i mei al chung a rak kal lio zongah na kut nem te na rak hruai zungzal caan i min thang ṭha ko seh. Ka sinah um awkah kan auh hna, kan thim hna na kan ti bantukin hi na tuukawm chungah hmunkhat te na kan pumhkhawm caan i min thangṭhat in um ko seh. Bawipa, hi kum riat chungah Bawipa na kan hruai thluahmah ko na tein a chan chan ah na hruainak ah kal loin kanmah duh paoh ah ka pa kan tlun kalnak ri vialte Bawipa nangmah duhning in kan rak nun khawh lonak vialte na rian kan ṭuan khawh lonak vialte a thar ten kan ngaithiam ṭhan law Bawipa kan thurhnawmnak vialte na sir kan rak ruah i a thar in sanctuary chungah a phan khomi member kan si ah a phan kho lomi inn cio ummi kan si ah state dang ah mah le rian i ummi vialte chungten man pakhat cio dih Bawipa tu sullam chan theng te ah na fapa thisen in na kan tawl than cang caan min thang tha seh. O Ebenezer Ebenezer Pathian nih sunan na langhter caan min thang tha ko seh. Ebenezer kan lungpi kan bawmnak lungpi phun khat lawng ah a ummi si lo ve na kan derh ne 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 tiang kan khual tlawnnak ah na kan kalpi caan min thang tha ko seh. Lungnung Ebenezer ne min kan in thang tha. Lunghim lungpi himnak Ebenezer ne sinah lawmbia kan chim. ISBC ca ko a Bawipa na tha khun e. ISBC ca ko a himnak na si khun e. ISBC ca ko hin Bawipa na sunglawi khun ko e. ISBC ca ko hin ka pa na tha hlei khun ko e ka pa ni min thang tha seh. Bawipa chungtel pakhat cio hi ka pa kan dihlak tein Bawipa kham na ngam na kan co i nangmah i fa sinak thiang thlarau kan co di nang hading thla kan cham i a co ri lomi vialte kutza kan chan thluahmah cang ko ten sa thla kan cham a co ciami vialte nih a co ri lomi hna caah le Bawipa ram mui ca tiang pa tuan khawh nak hnga ding caah thiang thlarau kan thonter chin thluahmah ko ka pa kan hruai thluahmah rih ko dam lomi taksa dam lomi an um cu vialte zong na kutza na chan cang hna caan min thang tha ko seh kan lu simi kan lu nam ah Khrih lei ah a lam kip i kan thang i hi ISPC chung zong ka Pathian Bawipa missionary pen hi kan thlah hna Bawipa nangmah sunparnak ca si nangmah thong na si thlarau tlau tampi tlaitu ding ah na hman thluahmah na caan min thang tha seh Bible siang kai mi nim thlachuah na ka pek hna ca long long in khat si lo in na thiang thlarau tu in khat deuh cang hna seh na thiang thlarau an khat i na hmanrua ṭha an chuah na hnga ding ca thiang thlarau sersiam ko hna cu lawng si lo in Bawipa si i kan fale vialte sim thluachuah na ka pek hna na bia tak ah ṭhang hna seh law na bia kan hmuh bantukin keimah nih ka cawnpiak hna lai na ti caah na cawnpiak hnuam thluahmah hna lai ca na min sunglawi seh mino vialte Jesuh min thluachuah na ka pek hna la note bantukin ai cit thluahmah hna lai ca na min thangṭha seh nu le pa vialte Jesuh min thluachuah na ka pek hna nun khua saunak na pek hnawh chammi zong an thei i na sunparnak ca an nun an hman chin kho nak ding ca thla kan cam ka pa na min sunglawi seh hi kum riat chungah ka pa biakinn zong na kan pekmi cung lawm kan chim i na kan pek lawng si loin bill pek dingmi zong ka tuah na kan chuah hi phulpi zong na kan ven piak inn vialte na kan ven piak a chung a leng na kan ven piak caan min thang tha seh cu vialte ka pa rian na kan khitmi cio ka pa kan tuanak lam na kan hruai caan min kan thang tha OC vialte CD vialte EC vialte Jesuh min thluachuah na ka pek hna thiang thlarau ṭhawnnak an cungah phan ko seh YMC na seh Bawipa WMC na seh ENMC na seh Bawipa CMC na seh committee kem hruaitu vialte Jesuh min thluachuah na ka pek hna thiang thlarau ṭhawnnak an cungah phan ko seh tukum zong na Bawipa thimnak um lai hi program zong nangmah kut ah kan in ap a ṭha bik in ka pa na kan hruai lai caah na min kan in thangṭha Bawipa Bama ram nim thluachuah na ka pek na chan chuah thluahmah ca kai lawm Bawipa kan i lawm e US rampi sumit thluachuah na ka pek President le cabinet vialte state kip i governor le lieutenant governor le secretary vialte senator vialte Jesuh min thluachuah na ka pek dih hna Bawipa America rampi nih nangmah an herh America ram um chung i ummi minung vialte nih kan in herh Thiang Thlarau cawlcang thluahmah law Thlarau ruah kha kan zaangfah ṭhan ko tiah ni thla kan cam fawn. Senthang hrinso vialte Jesuh min thluachuah na ka pek hna. Thiang Thlarau ṭhawnnak an cungah phan dih seh law pakhat man bau lo tein na khamh hnangamnak kan co dih nakhnga tiah thla kan cam. SCUSA nih min thluachuah na ka pek hna. Bawipa minister vialte Thiang Thlarau ṭhawnnak an cungah phan ko seh. Na rian hi nangmah sunparnak camhmual ngei ngai in tuan chuah khawh nakhnga ding caah na chiti thunak na kan coter i thlarau lei ai hmaithlakmi AC sinak na thla kan cam i Bawipa Church Related Organization US chungah thlarau len zong chunok tlangmi sinak na ca Jesuh min thluachuah na kan pek hna member vialte Jesuh min thluachuah na kan pek dih hna ka pa cu lawng si loin nangmah nih na kan zangfah i Bawipa atu ah kanmah ISBC chung tein na kan zangfah i nangmah nih rem na ti ahcun tu thla chungah hin fapa Biak Van Kim cu Turkey ram ah student missionary in kal ding ah Bawipa commission tuah a si cang lai a nun lam thluam vialte na kut ah kan ap i Bawipa cu missionary a va tuannak zongah nangmah nih na hman lai i thlarau tlau tlai ding ah na hman lai caah na min thang tha seh cu bantuk ṭhiamṭhiam in ISBC chung in rammuai chungah a tuan dingmi missionary tampi. tampi an chuah nak hnga ding caah thla kan cam. Na rian hi tampi in kan ṭuan i thlarau tlau tampi nih kan rak hruai i thlarau rawl ṭuan hi zokzok kan ṭuan khawh nak hnga ding caah kan zaangfah thluahmah rih ko. Na kan hruai ciami cungah hi lawm bia kan chim. Kum riat chung na kan hruai cang caah ni min thangṭha ko seh. Ebenezer kan khamhnak kan bawmtu lungpi na sinak na langhter caah ni min thangṭha ko seh. Maw lungpi Jesuh, maw bawmtu lungpi Jesuh ISBC caah na ṭha khun ko e. Maw himnak lungpi Jesuh ISBC caah hin na sunglawi khun ko e. Maw kan khamhnak lungpi ISBC caah hin na lian ngan hringhran ko e. Kan caah tu khal ṭha ni sinak na langhter peng caah ni min thangṭha ko seh. Kan caah tu khal lian ngan ni sinak na langhter caah ni min thangṭha ko seh. Kan caah tu khal bawi bik na sinak zong na langhter caah na min thangṭha ko seh. Ka sinah um awkah kan auh hna a kan titu Bawipa nangmah na si. Na kan auh hnawh chanmi kha kanmah ca si loin na ram ca a si i ṭemṭawnmi hna luatternak ding ca a si i thlarau tlau na sinah rak hruainak ding ca a si. Cu vialte kan ṭuan khawh nak hnga ding ca Thiang Thlarau bawmtu na kan pek caah ni min thangṭha ko seh. Thiang Thlarau pehzul na kan hruai i na kan bawmh thluahmah caah kan i lawm tuk hringhran. Kan hmailei lamthluan zong ah bawmtu Thiang Thlarau kan Bawipa sunparnak caah na kan bawmh lai i na kan hruai rih lai caah ni min sunglawi ko seh. Nihin hi caan kan hmannak ah Bawipa na kan hruai i kan hman ciami chungah ni salom bia kan chim i a tang rihmi caan zong ah Thiang Thlarau kan lakah cawlcang ṭhan rih ko. ISBC na derh hnawh cham zong a thar in rimai na kan tuah cang i na sunparnak kan ṭuan chuah khawh nak hnga ding zong Thiang Thlarau na kan bawmh rih lai caah na min sunglawi seh. Kan aunak aw vialte nangmah sunparnak ca le na penram kaunak ding ca lawnglawng si ko seh. Kanmah duh bang si hin lo in nangmah duh bang si dih ko hna seh tiah lawmhnak he Khrih Jesuh thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan ṭun hna lai. Thank. Kumpi kumria chung ISBC lam a hruai i thluachuah tampi he lam a hruai lawng si loin Khrihfabu chung zongah a lamkip in ṭhatnak an petu hna kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nihin kan caan hman a nuam tuk hringhran calawng cu si loin kum riat nan tlin ni thengte ah Pathian bia phuang ding in Bawipa nih lam a ka hruai ve caah tampi lawmhnak ka ngei i Khrihfabu pastor le chungtel nan dihlak cung zongah lunglawmnak tampi ka ngei. Pathian nih thluachuahnak kan pe ko hna seh. Nihin ni hi ISBC caah a sunglawi ngaingai. Kan caan tampi kal cang caah tuni hi special event bantuk a si cang caah khan kan siherhmi zan zan ah tampi kan chim cang. Tuni a si khawh chungin tawi deuh in chim khawh kan rak i zuam te lai. ISBC hi atu in cun tukum chung maw hmaikum maw zali luklak nan van tling lai i nan cungah Bawipa nih rian an khitmi hna zong a karh chin lengmang. Hi hika hmun ah hla nan sakmi tete hna zong kha van zoh tikah thazaang tampi kan la. Ṭhangthar mino kan fale hna zong tampi nan um. SC zong nih kan i bochan hna. Kan nu le hna zong hika hmun ah hla te nan van sa, a group a group te in a sang in a sang te bantuk in hla nan van sak tikah hin ISBC hi a lamkip in nan ṭhangcho ti hi ka thinlung ah um. SC USA kan i ṭhithruainak zongah pumpek in rian a ṭuanmi tete hna le zaanghlei cawi in SCUSA caah pum aa pemi hi ISBC tampi nan um i hmailei zongah SCUSA nih bochanmi Khrihfabu nan si caah thazaang rak la lengmang ko u timi zong kha nihin ni caan ah van chim ka duh. I Bible cathiang kaa thimmi ka van rel colh lai i Ka rel hnga dingmi kha kan pastor zong nih a van rel cang. Cun hika hmun ah Miriam zong nih a chimmi ah khan ka rel hnga dingmi aa tel cang caah khan kan rel zungzalmi Matthai 28 caang 18 in caang 20 te pakhat lawng kha ka van rel lai, ka van rel ṭhan lai. Matthai 28 caang 18 in caang 20. Jesuh nih cun a hun naih hna i vancung le vawlei cung i a ummi nawlngeihnak vialte cu pek ka si cang. Cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u. Kan fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cucun hihi philh hlah u, nan sinah a zungzal in caan dongh tiangin ka um lai, tiah a ti. Kan relmi Cathiang Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuni nan sin chim ka duhmi hi the purpose of the church. Zei ruangah dah Khrihfabu hi a dir i zei caah dah Khrihfabu hi derh a si timi hi nan sinah van chim ṭhan ka duh. Khrihfabu hi ISBC a dir hlan ah atu i a um ciami vialte member vialte hna hi kanmah le kan khua le kan ram kan rak um balnak hmun ah Khrihfabu chungtel a si ciami lawngte nan si caah zei ruangah dah Khrihfabu hi kan dir i a ngeitu Pathian nih hin zei ruangah dah nunnak le thisen pek in a derh hnga timi hi nan theih kan theih cia dih a si. Bible hi uk 60 le uk ruk lawng um i kum thong hnih tluk kan hman cang caah tuni ka chim cangmi hna hi nan theih cia lengmangmi kha nan theih cia ko lai. Sihmanhsehlaw nan theihmi Pathian bia hi nan nunpi lo cun nan caah ṭhatnak pakhat hmanh chuahpi lai lo. Cucaah ni ni caan ah cu Bible uk 60 le uk ruk cu kum thong hnih chungah minung chim cawk lo a thi cangmi hna le a nung rihmi hna le nihin ni caan a ra laimi hna nih an chim zungzal ko lai na tein zumhnak in kan cohlan i zumhnak in kan nunnak ah a tak in kan i nunpi lo a si si ahcun ṭhathnemhnak a ngei lai lo. Asinain kan theih cia lengmangmi kha a thar in zumhnak kan cohlan i kan nunnak ah kan i nunpi a si si ahcun Pathian biatak hi a thar in hmual a ngei ṭhan lengmang ti kha nihin ni caan ah van chim ka duh. Kan theme khi hei zoh u law God's church exists to glorify him and fulfill his mission on earth. Nihin ni caan Khrihfabu i a dirhnawh chan bik cu amah Pathian sunparnak pek le cun a ṭuan banmi mi vialte nih khamhnak hmu hna seh law biatak hngal hna seh timi rian a ṭuan banmi te kha pehzulh dingah Khrihfabu hi Bawipa nih a der te kha van chim ka duh. Kan fanu Marian zong nih a chim cang the meaning of the church Khrihfabu sullam kong ka chim ti lai lo. Khrihfabu hi hi biakinn hi a si lo. Khrihfabu hi nangmah le keimah minung tu hi kan si. Texas ah kan hnu kum a luan ciami kum hnih ah ka tlawng. Under the bridges timi um. Cucu under the bridges timi cu Boston siang ka kainak ah kan siang kai ṭi hawi pakhat pa hi under the bridges ah pastor a ṭuan ve mi a si. Cu nih a ka chimmi cu kan nih kan Khrihfabu cu biakinn kan ngei lo a ka ti. Cucaah kan nih cu biakinn ngeih kan duh tuk i do kan cawi, Khrihfabu chung he tiah thawhlawm kan kholh. Ka ruah lengmang mi cu biakinn tel lo in hin Khrihfabu a dir kho rua lo ti kha ka rak ruah tawn na tein cu under the bridges cu nanmah kanmah bantukin biakinn pakhat hmanh building an ngei lo. State dawhdawh zong hi an ngei lo. An ngeihmi hna cu minung lawnglawng an ngei. An i pumh caan hi zing pariat in an i pum i pakua le cheu an lim. Volunteer pawl hi khoika dah an i pumh ti si ahcun highway hlei tang bak khin na pum ko. Motor in an rak ra cio na volunteer hi paruk an phan i thutdan an chiah dih. Cun hi bantuk music hoi instrument pawl hi set up an tuah dih. Jin, uh, zei kan ti lai cu se engine an ngei i cu ah cun phalak an tuah. Mei zong kha mei mang atu bantuk palak i guitar te bantuk tuah ngah lo cu mu. Aa pummi hi minung zuruk hrawng kan si van tuak hmanh u law u le nau hna. Cucaah van fianter ka duhmi cu building a herh lo ka ti duhnak a si lo. Nihin ni caan ah Khrihfabu hi building a um lo zongah Khrihfabu a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Minung kan um paohpaoh a si si ahcun Bawipa rian hi aa ṭuan kho. A luan ciami Khrihfabu tonbia kan zoh ah zumtu le nau hna biakinn an ngei bal lo. Kum za reng lo hi biakinn zong an ngei bal lo cu. Nihin ni caan ah a hlan lio ah hin Pathian biak rak timi zong hi atu cu ka chim bal cang kha keyboard tumtu um lo cun guitar tumtu um lo cun aa pum thiam lo bantukin kan um cu a si lo. Pathian biak le Pathian thangṭhat Pathian sunparnak pek timi hi a rak ummi hi thil pahnih lawng a um. Zumtu hna an i pum. Pathian sinah thla an camṭi. Lawmhnak bia an chim. Zultu hna nih Pathian biatak thawngṭha an chimh hna mah kha tlamtlingmi pumh si ko. Cucaah cun nihin ni caan ah music instrument ṭhaṭha hlei inn chungah ṭamhnak ṭhaṭha phunphun kan hman vekvek ko i kan i biatak ṭung lo ahcun performance lawng a si. Langhter sawhsawh lawng a si. Cucaah nihin ni caan ah chim ka duhmi cu zumtu u le nau hna ISBC hi building nan ngeih lawnglawng ah Khrihfabu nan si lo i nan building hi a um lo zongah instrument zeihmanh nan ngei lo zongah Bible nih zeiti nanmah hi biakinn nan si ti biakinn sawhsawh lawng hlah zeiti thlarau biakinn nan si ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin ni caan ah US ram ah hin president nih hin ramkip ummi minung vialte hna pehtlaihnak a ngeih hna Kawlram zong ah embassy ngeih. Cu embassy a ngeihmi cu zei si US ram aiawhtu ding ah Kawlram ah embassy a ngeih i cu bi embassy cu US ram i embassy cu zei si ambassador ti an auh i tanzung i lutlai bik kha US ram president le US ram mipi aiawhtu si. Khi ka ram khin zeidah an va tuah ti si ahcun US nih khi ka ram i a ummi hna a rammi hna kilventu dingah le US nih interest rian a ṭuanmi a duhmi a interest protect tuahnak hnga ding caah a chiah. Cu ve bantukin kannih zong hi the ambassador of Christ, Khrih nih vawlei ah thlahmi ambassador kan si i kan rian pahnih lawng um. Cucu Jesuh Khrih nih a interest mi kilven le mu nihin ni caan ah a fialmi a kan fialnak hmun ah ṭuan khi kan rian a si. Kan ṭuan tik zongah kanmah duhmi ṭuan ngah lo. Tanzung i a ummi hna nih an duh paoh rian ṭuan nga lo. Hika i White House nih cuticun nan ṭuan la, cucun bia nan chim la, cu kong cu biapi ah nan chiah la timi kha an chiah. Cu bantukin nihin ni caan ah Khrihfabu hi zei ruang dah kan dir ti si ahcun a kan thlahtu Pathian nih a duhmi tuahtu dingah le a chimtermi agenda chimphuan kha nihin ni caan ah kan rian bik si. Hi kong hi biapi bik ah nan chiah lai timi kha kan nih nih biapi bik ah chiah kha nihin ni ah kan rian a si. Catialtu tampi hna nih catial thiammi hna nih an tial Pathian hi an ti hmur a ngei lo ka a ngei lo an ti. A cheu kan nih Pathian hi ke a ngei lo an ti. A cheu kan nih Pathian hi kut an ngei lo ti an ti. An chim duhmi kan van rel taktak tak ah an chim duhmi cu kanmah zumtu nangmah le keimah hi hi vawlei ah Pathian kut le ke, Pathian hmur le ka kan si, Pathian aiawhtu kan si ti kha an chim duhmi si. Nihin ni caan ah Bawipa nih bia an ruah timi hi amah Pathian nih ceunak an puanrang he a ṭum i an ruah lo cu. Nihin ni caan ah Khrihfabu chung i a ummi Pathian rianṭuan hna maw, nu le pa hna maw, Sunday school siasiama hna hmang in dakaw Bawipa nih bia a kan ruah cu. Mah ca khan nihin ni caan ah zumtu u le nau hna kanmah hi Bawipa nih vawlei ah hin a kan thlah hnawh chan a um i cucu Bawipa nih zeidah a biapi bik timi kha ni na kan zoh lai ti kha van chim ka duh. A next kha van ka kal piak to. A.W. Tozer nih a timi cu the church exists for nothing else but to draw men into Christ. Khrihfabu hi a dirnak a sullam bik cu zumlotu hna Pathian a thei lomi hna Khrih sin i phakpi khi a dir hnawhchan bik cu si ee ti kha nihin ni caan ah amah nih cun chimmi si. Next vun kal ta law. Cucaah a rannak in kan kal lai i a pakhatnak bik ah Khrihfabu a dir tikah hin zeidah kan tuah hnga dingmi a sullam le kan rian bik a si ti ahcun to worship, to glorify and serve God. Nihin ni caan ah Khrihfabu a dikmi a hmaanmi nih cun a pakhatnak bik ah Pathian biak hi ai biatakmi a si lai. Pathian sunparnak pek hi aa hmaithlakmi a si lai. Cun Bawipa caah nun pek hi a dir hnawhchan a si lai timi kha number one bak a si. Zan zan ah cu kong cu tam tuk ka chim cang. Lungthawh a pek, lungthawh lo a pek ti phun khi si loin nihin ni caan Khrihfabu a dir tikah hin suimilam pahnih chung i Pathian kan thangṭhatnak hmanh ah nai biatak lo cun a rianṭuannak cu naa biatak kho lai lo. Cucu lih a si tiah an ti. Cucaah amah Pathian biaknak suimilam pahnih chungah hin hla saknak ah thlacamnak ah Pathian bia kan ngaihnak ah ai biatak ding kan si kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Nihin ni caan ah ramram khat ah siangpahrang pakhat pa nih a ram chung i a ummi chung in hruaitu pawl kha au auh hna i puai a tuahpiak hna, zanriah hrawmṭinak a sawm hna tikah a cheu nih cun an rak ra i siangpahrang pa nih a dangmi hna ti le rawl kha an ei i khim te an i nuam tuk. Kha in khan an caan an donghter. A cheu cu si lo, an rak ra i ei le din lawng si loin siangpahrang kha upat hmaizahnak an pek. Siangpahrang pa upat hmaizah tlakmi na si an ti. Siangpahrang pa nih lehmi hna cu kan sawm hnawh chenmi hna nan pemh tiah a ti hna. Nihin ni caan ah biakinn kan rak phak tikah hin zumtu u le nau hna kan rak rat tik hin kanmah diriamnak ca Bawipa kan thangṭhat sual a si si ahcun tlam a tlingmi si lo. Kan rat hnawhchan kan palh. Nihin ni caan ah nan tam leng luang ko lai, hla a sami zong nih mipi an hmuh ko hna lai na tein Khrihfabu chung i kan tuahmi vialte kan audience kan pritet cu Pathian lawnglawng a si. Cucaah nihin ni caan ah hin biakinn kan rak rat tikah hin kan audience hi a pakhatnak ah Pathian a si timi kha nihin ni caan ah philh hna hlah usih ti zong kha van sawm kan duh hna. Next, number pahnihnak rang deuh ka kal ko lai. A pahnihnak Khrihfabu ah kan rian ngan bikmi cu a herhmi chanbaumi hna caah kutsamhmi va bawmh hi a si. Kan Khrihfabu hi a luh lei lawng duh i mi caah kut kan samh lo i mi kan bawmh lo a si si ahcun Khrihfabu kan dir hnawhchan hi Bawipa nih nan nganh a kan ti ve kho men. Nihin ni caan ah John Wesley nih a timi cu zei si ti ahcun nitin nan nunnak ah hin nan tuah khawhmi thil ṭha tuah ding ah hin nan kut tawiter hlah u ti. Mu kan ni cu mu mi nih bawmh a kan hal hin kan i uah cu. Ti ko mi nih bawmh hi kan i harh tuk zumtu u le nau hna. Pathian biatak a pemhmi hna nih cun mu mi hi zeitindah ka bawmh khawh hna lai ti hi khua an ruat peng. Mi nih bawmh an hal hna tik zongah an kut hi a tawi bal lo. Mi nih bawmh a kan hal tikah no ti hi kaa harh bikmi thil pakhat ah a si. An hmai ka khah hna lo pinah nihin ni caan ah kanmah pawl tel lo zong in an chinpi ko la kanmah thengtheng te ti hna bawmh a kan hal tikah hin lunglawm tein bawmh ning kha Bible nih a kan cawnpiakmi si. Hika hmun ah zeidah si kan hmuh khawhmi cu Bible ca nih a kan cawnpiakmi Khrihfabu nih cun nuhmei, ngakṭah, sifak hna cungah khan dawtnak zaangfahnak he rian a ṭuan lai dingmi kha Khrihfabu nih Khrihfabu a dirtermi a hnawhchan le a sullam cu a si ve. Cu nih cun dawtnak le zaangfahnak nih rian kan ṭuannak nih khan Pathian i a lungput kha mi hna sinah fiang tein a langhter tawn. Nihin ni caan ah mu zumtu u le nau hna, nitin kan nun ah kei Boston ah kum tikah hika hmun ah Vanni pa te Monica nu te he kaleng khua kan rak sa i Indiana hrawnghrang le cun Charlotte hrawnghrang le Dallas hrawnghrang i khua kan sakmi phun si lo Chicago le New York le Boston te hna bantuk cu zumtu nak in zum lo tu an tam deuh. Cu tikah zum lo tu hna nih hin Bible ca kha an rel bal lo. An rel khawhmi Bible ca cu kan nun si Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nitin naa chawh naa vah khawhnak ah hin kan Bible ca hi va ṭhen hna la a rel zong an rel lai lo. Natin nitin kan nunnak ah zumtu kan nun hi dakaw mi zum lo tu hna caah cun Bible a si cu. Cucaah nihin ni caan ah na nun ah hin zeidah an rel timi an hmuh khawh nakhnga ding caah hin mi chenbau hna, mi harsa deuh hna bawmh khawh i zuam hna usih. Khrihfabu hiti ah pi nih hin missionary pahnih lawng nan thlah. Khrihfabu hiti ah pi nih hin Bible siang pakhat pahnih luklak nan thlah. Zoh u law, atu ah khin nan thei dik maw? Siamah ni len ṭial zahu an ti i khi zeilo ah Minnesota an Khrihfabu hi zakhat fai hrawng an si missionary 33 reng lo mission field an ngei. USA Khrihfabu vialte lakah a tam bikmi an si. An pa he kan hawi si Khamh Bawi Hum kan ti i CSO zong ah rian rak ṭuan kan sang zong an rak si. Mah hawi a theih lo bakmi pa caah a kal a pek ko cu mah Khamh Bawi Hum kan hawipa nih cun nai tiah chemistry in PhD a dih. Ka chim duhmi zumtu u le nau hna Pathian nih a kan zaangfah i ṭuan duhnak lungthin kan ngeih tak cun family pakhat nih hin missionary pakhat cio kan thlah khawh tuk. Nihin ni caan ah mu vanram ah nan chaw vawlei ah nan chaw khong hlau a timi te hna hi vawlei ah a hmun dingmi zeihmanh um lo. A hmun dingmi cu Pathian bia le minung lawnglawng hi hmun ding kan si. Cu minung hmanh ahcun hrin ṭhanmi le Pathian biatak a theimi lawnglawng hi vancung phan ding kan si. Cu bantuk a hmun hnga dingmi rian ahcun nan chaw khong a timi si. Zumtu nau hna thlarau tlau kawlnak hnga ding ca hin kan kut samh hna usih law cawlcang chih hna usih ti zong kha nihin ni caan ah van tanh ka duh. Next. Ka van lanh thluahmah ko lai i a pathumnak ah Khrihfabu kan dir tikah hin mu lenglei lawnglawng lenglei lawnglawng ti bantuk zong khi ngah ve hlei lo. A um ciami chung minung hna sersiam hi kan rian a si. Cucaah kan member hna hi nan pastor kaa lawmhnak, nan pastor kan nih pawl hi thawngṭha chim a thiam tukmi kan si lo. Asinain kan chimmi paohpaoh kan i ralring Pathian biatak a si dih. Pulpit cung in kan dir tikah hin i ralrin awk ding ngai si tiah ka ruahmi cu Pathian rianṭuan zong nih thiam le thiam lo cu phun dang va seh kan chim hnga dingmi hi Pathian biatak a si hau. Cucaah nihin ni ca kan rian bik a simi cu Pathian minung hna sersiam, hman awk tlak minung si ding i sersiam. Cu chungah cun zeitindah kan sersiam hna lai? Pathian biatak theih Maw? Pahnihnak ah equip timi cu taza sim pe di. Nihin ni caan ah raltuknak i a kal hnga dingmi nih ṭha tein raltuknak ah aa ready khawhnak hnga ding caah tindan kaiter, ralhruang ṭha tein uatsung tuahpiak, meithal kenter, kah ning chim kha bantuk timhtuah kha Khrihfabu kan rian si. Vawlei ah a lut hnga dingmi kan si caah kanmah hi member sinak in a chimtu, a phuangtu, a ṭuantu dirhmun i kan dir khawh nakhnga ding ca hin Khrihfabu nih mi sersiam hi kan rian bik a si ti zong kha nihin ni caan ah chim ka duh. Cucaah cun Khrihfabu ah hin kan member ṭha tein kan cawm hna maw? An nun hi hman khawhmi minung si ding ah kan sersiam hna maw? Zohhmanh law Jesuh Khrih nih The Great Commission kan timi cu zei si? Mi vialte sinah khamhnak thawngṭha va chim va phuan i zultu ah va sernak rian hi pastor te, evangelist le missionary pawl hna nan rian si a ti lo. Pathian bia nih ṭha tein hmuhmi cu to fulfill the great commission is the responsibility of all believers. Zumtu paohpaoh i kan rian cu zei si? Khamhnak thawngṭha aupi hi si. Pastor te kan rian lawng si lo, zumtu paohpaoh hi kan rian si ti kha a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun nihin ni caan ah zumtu a simi kha nihin ni caan kan nih cu Pathian hi kan zumh cu mu. Khamh lawng kan duh i vancung kai lawng kan i tim asinain Bawipa nih a kan tinhpiakmi cu mah lawng kha si lo. A bia a zummi lawng si loin a bia a tuahtu si ding kha Bawipa nih a kan duhpiak. James chungah kan hmuhmi cu James cakuat chungah Pathian bia hi kan theih ka cang tiah nanmah le nanmah i hleng hlah u, a tuahtu in tuah deuh u tiah a ti. Cu ve bantukin Bible ca chungah cahlun cathar kan zoh tikah hin zeidah kan hmuh? Keimah a ka dawmi, keimah a ka ṭihmi zeidah a ti rih? Ka nawl a zulmi cu thluachuahnak ka pek hna lai a ti. Cucaah cun a nawl zulh timi ah hin zei si? Follow or obedience. Khrih nih a rak tuah tawnmi Khrih a keneh kha zulh le a chimmi bia nawl ngaih kha kan rian a si. Cucaah nihin ni caan ah Dietrich Bonhoeffer timi hi Khrihfa zumtu pastor a si. Germany ram ah Hitler nih Khrihfa le Jew pawl a rak hrem hna lio ah khan a rak thah lio hna ah khan Hitler a rak doh ngammi hohmanh an rak um lo. Cu lio ah ralṭha tein Hitler nih a tuahmi thil ṭhalo si ti a rak dohtu pa pastor pa si. Cu pa nih a timi cu zumtu kan nun hi e ti pangpar phahmi lam cung i kal a si lo e a ti. Hling le so cung i a kalmi nun a si hau te. Cucaah nihin ni chan ah disciple zultu tinak cu discipline timi sikan tiin aa thokmi a si caah nihin ni chan ah Jesuh nuzultu kan si khawh nakhnga ding caah sikan a ngeimi kan si hau. Maw ih zong sikan ngei, ei zong sikan ngei, biachim holh zong sikan a ngei. Maw nihin ni chan ah sikan ngei lomi tam tuk kan um i kan thlarau lawng sala kan pum zong kan hrawh dih. Cucaah nihin ni caan ah cu pastor pa nih a timi cu Khrihfa a si ṭung i Khrih nawl zulhnak lam a zul lomi cu Khrih tel loin Khrihfa sinak a ngeimi an si ti. Nihin ni caan ah biakinn a phanmi paoh hi vancung khua nan kai kan kai lai lo cu. Jesuh Khrih pekmi khamhnak tling a comi lawnglawng dakaw vancung khua kan kai lai cu. Cucaah nihin ni caan ah cu pastor pa nih a timi cu nihin ni caan ah na theihmi thawngṭha hi naa nunpi lo i Khrih keneh hi na zulh lo a si si ahcun Khrihfa ti cu naa ti ko lai natein Khrih hnuzultu cu na si kho lo hrimhrim ti kha chim. Culawng cu si loin Khrihfa na si ko natein na nun taktak ah Khrih um lomi na si kho men ti zong kha a chim. Cucaah nihin ni caan ah discipleship timi cu zei si? Jesuh nih zeiti kal u law ka thawngṭha kha va chim hna u law mi vialte hna kha a ka zumtu lawng si loin a ka zultu ah va ser hna u a ti. Khakha Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Voikhat cu ralkap pakhat pa kha ralram ah a va kal i ral nih an van tuk le cang te khan a zaam ṭhan an ti. Cu ralkap pa cu a ram le a miphun a dawt tuk ko. Asinatein training kai bal loin nihin ni ca ral tuk ah aa thawh tikah ralram in a zaam ṭhan. Nihin ni caan ah mu Pathian nih timi cu nannih cu sahrang lakah thlahmi tuu bantuk nan si ti. Vawlei nih an i doh hna lai tiah kan ti. Cucaah nihin ni caan ah zumtu u le nau hna hi vawlei cungah Pathian khamhnak thawngṭha kan zumhnak fek tein a kalpitu ding kan si tikah hin kanmah hrimhrim hi training kaimi kan si hau. Training kan kai lo cun nihin ni ah sahrang pawl thlahnak lak cu chim hlah. Ram ui pawl zan i an lunglen an au hmanh a zaam ding pawl khi an si. Cucaah ni ni caan ah ka chim duhmi zumtu u le nau hna nangmah le keimah hi harnak lungretheihnak buaibainak launak ti bantuk nih a kan phak tikah ralṭha tein a dir khotu kan si ding hi ni ni caan van, van chim ka duh. Atu ah US ram ah zeidah a paw bik? Mandami timi Mandani timi pawl Mandani nan thei maw? Mandani cu hodah si? New York City 10 million umnak i Muslim mayor aa cu i a teimi pa si. Kei cu ka uar bak a pasal taktak ti ka ruahmi si. Mu midang nih cun Muslim a kai i an lau. Ziah zumtu kan lau lai. Lau ding zeihmanh um lo. American Khrihfa lawng te an si i missionary an rak thlah atu ah missionary a thlahtu bik hi South Korea an sang. US kan si ti lo. Ramdang ah an kal ti lo caah ramdang mi hna kha Bawipa nih hika hmun rak thlah hna hi khan thawngṭha chim khawh dingmi an si cu. Ka dua le hna khi tluk Khrihfa tam lak te hna ah pasal mipem nih a mun hmuh khawhmi te hna cu upat bak a tlak tak a pasal bak ti ka ruah. Ṭih ding zong um lo, phan ding zong um lo. A taktak lei ngaingai cun kan vawlei hi Khrihfa pawl caah Bawipa nih sermi si lo. Vun ngai u law. US ram mi ummi kan si caah kan thinlung put kan khuaruahnak zong kau hau. Kan vawlei hi Khrihfa pawl caah Bawipa nih a sermi si lo hi. Kan vawlei hi amah muisam keng in a sermi minung paohpaoh caah Bawipa nih a kan pekmi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu caan hin ni caan ah Muslim pa zong khi a biaknak na zoh sun kan ral ti na ruah sual lai. Na fian hnga dingmi cu nihin ni caan ah na ral zong kha va dawn ha tiah cawnpiakmi kan si bantukin nihin ni caan ah Muslim a si zongah Bohdah a si zongah Bawipa nih amah muisam keng in a sermi hna minung an sinak hi na hmuh hmasa hau. Bawipa muisam keng in sermi minung an sinak kha na hmuh khawh hlan chung paohpaoh cu na buai peng ko lai. Cucaah nihin ni caan ah we have a shared society. Kan vawlei hi zoh u, Khrihfa pawl ta lawng man an rel. No, si lo. Muslim pawl zong nih inn cawknak nawl an ngei. Muslim pawl zong Pathian sermi, Hindu pawl zong Pathian sermi, minung cio cio. Nang na rian le kei ka rian zei? An rel khawhmi Pathian biatak kan nun in langhter hi kan rian si. Khamhnak thawngṭha chim a si. Zei thilo nung lo kan doh, doh ding an si lo. Nihin ni caan ah kan doh deuh mi hna paoh an ṭhawng deuh deuh hi. Si ko lo mai. Cucaah nihin ni caan ah kan ni cu zeidah si? Dawtnak he biatak kan chimh hna ding kha kan rian si. Kan pawng an karh thluahmah ko la kan chimh cuahmah ve ko hna lai. Ka kha nihin ni caan ah kan thinlung put si ding si. Vawlei hi Khrihfa ta lawng si lo hi. Muslim zong an kar ko lai, kar ko hna seh. Zumtu na rian le ka rian cu khamhnak thawngṭha chim le Khrih zultu ser hi kan rian si ve. Kan i biatak ve hau. Annih cu pum ṭan an ṭang, fa zong tampi an ngei. Biatak an ṭang, an ṭan ning a hmaan lomi tu khi cu phundang va siseh. Nihin ni caan ah zumtu u le nau hna, kan vawlei ah hin kan duh lawng, kan duh ning in thil a kal lai lo. Sihmanhsehlaw kan duh ning in thil a kal lo zongah Pathian duh ning kan kalpi ve ding hi kan rian bak si. Nate kannih cu phun lawng kan phun zai i timhtuahnak zeihmanh kan ngei lo kanmah nih le zeihmanh Pathian khamhnak thawngṭha aupi lomi kan si tam tuk. Cucaah zumtu u le nau hna Pathian thawngṭha aupimi kan si hau. Karlak ah tuni nan sin ka ratmi tenh ka duhmi pakhat ka chim lai. SCUSA kum hra kan tling. Thlarau tlau kawlnak rian he pehtlai in rian kan ṭuanmi hi a tlawm tuk rih. Cucaah atu ah BD kan ceih. SCUSA nih atu a ra laimi kum in cun kan thawhmi in 20% khi mission rian ṭuannak caah kan hman cang lai kan ti. Cucaah cun SCUSA nih hin a hlan bantuk ram mui ah missionary kan thlah hna lai. Nihin ni caan ah kanmah lak rian hi home mission tiah kan auh i hmun dang ka kha overseas mission. Nihin ni caan ah ramleng ah thlarau tlau kawltu dingah minung tampi thlah kan i tim thla kan cam. Cucu BT zong kan chuahpi lai a nung lai. Cuti lo cun nan Khrihfabu kan Khrihfabu nih SC kan pekmi phaisa tlawm ṭung lo. Kanmah Khrihfabu hmete kan si. Kum khat chung SC kan pekmi dollar thong 20 reng lo thong 30 deng ma kan pek ve cu. Cu kan pekmi cun ICBM ah missionary thlah usulaw minung pakhat ah thong hnih minung pahra reng lo bak kan thlah khawh lai cu. Sikolomai atu cu kan zapi SCUSA kan zapi fonh man ah pahra kan thlah hnga maw? Cucaah cun nihin ni caan ah Khrihfabu i kan rian bik cu thlarau tlau kawl hi si. Cucu ni ah kan i hmaithlak lo a si si ahcun Khrihfabu kan dirhnawh chan limhang a zor. Bawipa nih a kan duhpiakmi kan nganh ti kha nihin ni caan ah chim ka duhmi cu a si. Next, zaangfahnak tein. Kan luan pah cang ko na tein kan siapa nih tlawmpal cu event a si caah ti i minute 40 hrawng kaa tim na tein 30 hrawng tal cu van chim ta ko ning. Cun nihin ni caan ah palinak kha van zoh hmanh usilaw. Okay, a palinak hi Khrihfabu kan dernak a sullam bik cu to share the truth and make disciples. Nihin ni caan ah zei si Khrihfabu i a mission a ngan bikmi cu Jesuh Khrih thisen in tlanhmi a zummi paohpaoh cu zungzal nunnak an hmu lai. Khrih khamhnak thawngṭha phuan hi Khrihfabu kan dir hnawhchan i a maru si. Ka nolh ṭhan lai. Khrihfabu kan dir hnawhchan i a maru cu Evangelism timi cu evangelize timi evangel timi biafang cu good news of salvation. Jesuh Khrih thawng in khamhnak thawngṭha karhter hi Khrihfabu i kan rian bik a si. Atu Khrihfabu chungah hin Jesuh khamhnak thawngṭha na cohlan zongah na rian a dih rih lo. Zeidah na rian si ti cun na theihmi thawngṭha kha naa nunpi ding i zultu ṭha na si ding lei khan kar hlan na hlau. Zumtu tampi khamh cu kan i fiang natein zultu ṭha kan si lo. Kanmah duh ning paoh in kan um rih. Zultu ṭha timi cu zei si ti si ahcun kanmah duhnak kaltak in kan dawtmi kan bawi a kan khamhtu pa duhnak zulh kha zultu ṭha cu si. Cucaah nihin ni caan ah kannih cu cu Jesuh Khrih chimmi nawlngaih kha kan harh tuk rih. Hika hmun ah Charles Spurgeon nih a timi cu zei si? Every Christian is either a missionary or imposter ti. Imposter timi hi mi hrokhrawl, mi titer hmangmi, mi hlen hmangmi tinak khi si. Cucaah Khrihfa paohpaoh hi missionary na si lo cun Khrihfa mi hrokhrawl na si tinak si ti. Cucaah Khrihfa paohpaoh nih cun Khrih thawngṭha hi zeitindah a karh lai? A zum lomi hna nih zeitindah Jesuh an zumh khawh lai? A zultu hna si dingah zeitindah rian kan ṭuan lai timi naa hmaithlak lo ahcun Khrihfa ti zong i ti hlah, mi hrokhrawl na si ti khi a chim duhmi si. Cucaah Khrihfa paohpaoh nih cun thlarau tlau kawlnak rian hi aa hmaithlak ding kan si timi kha van chim ka duh. Nin i ca illustration bantuk chim ka duhmi cu rili ah khin rili khi rili nganpi um i rili in lighthouse ti an ti i khi vawlei a umnak mawn ah khin zei kan ti tower bantuk nazi sin bantuk in a sangpi an sak i mi khi zeitik hmanh ah a meimi phung si lo ti si. Nan van fiang maw? A ruang cu mah an sakmi khi timbaw a mawngmi hna pawl nih lam an tlau lo nak hnga dingah mah lighthouse khi an zoh i cu lei cun an kal. Mah lighthouse kha daithlan phun in si te hna, seh te hna an hrawh sual i a ceu lo cun timbaw a mawngmi hna pawl khi lam an tlau cu. A hlan lio chan ah cu bantukin Khrihfabu hi lighthouse kan si. Mu kan member mi hna nih lam an tlau lo nak hnga ding caah le a tlaumi hna nih an tlau chin lo nak hnga ding caah Khrihfabu hi ceunak hmuhsaktu lam hmuhsaktu ceunak petu kan si ti kha hika hmun ah chim ka duh. Cucaah cun Khrihfabu minak Khrihfabu si zongah misen Khrihfabu si zongah pengtlang bu a si zongah misifak bu mirum bu a si zongah khoika ram i Khrihfabu an si zongah nihin ni caan ah cu Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha mission rian biapi ah a chia lomi Khrihfabu paohpaoh cu mahrokhrawl Khrihfabu an si ti kha Charles Spurgeon nih a chimmi si. Cucaah nihin ni caan ah nan Khrihfabu hi zeitluk in dah Bawipa lung nan ton timi a langh venak thil pakhat ah cu zei si ti si ahcun a cunglei i ka chim ciami vialte pinah thlarau tlau kawlnak rian ah hin zeitluk in dah nan i biatak ve timi kha nihin ni caan ah van chim ka duh. I porhlawtnak caah ka chimmi si lo. Keimah zong nih nihin ni caan ah Rangoon ah missionary ka thlah. Keimah zong hi Bawipa nih damnak a pek lam a kawn piak cun kum sawma le kum nga hnu cun Kawlram ah tlung in mission rian ka ṭuan ṭhan lai tiah aa timmi ka si. Nihin ni caan ah thlarau tlau kawlnak pin ah hin rian ṭha deuh le rian sunglawi deuh hi a um kho lo. Cucaah nihin ni caan ah thlarau tlau kawlnak rian ah hin i biatak ko hna usih ti kha van chim ka duh. A donghnak bik panganak mah cun ka van ngol lai i cucu zei si? Nihin ni caan ah nangmah pumpak in na kal kho lo. Hika hmun ah kan naupa pakhat a kal lai i lawm hna usih. Ani cu ngakchia mino te a si i atu ah va kal lai. Zumtu u le nau hna mu, zan zan ka chimmi chungah khan Bawipa rian ah khan a hme tuk timi um bal lo. Cucaah Bawipa rian paohpaoh hi a sunglawimi thil a si caah hin ni ni caan ah Bawipa rian kan ṭuannak ah missionary kai hoihnak cu kan lahkhah tein hin kan bil hmanh lungduh kan pe kho lo asinatein hi rian biapi bak si ka hmai thlak hau ti ka ruah caah khan thla ka cam ka cam ka thlah inn khi chia takte ting hnih in khin ka hlan piak hna a ki ken te ah khin lahkhah he ting thum te ka pek hna cuticun kum hnih kum thum hrawng rian an ṭuan cang. Kaa zuam i atu bantuk khual kan tlawn caan laksawng na kan ṭhenmi hi cheuhra cheukhat pin anmah bantuk mission thlahnak ding phun ah khan ka hman. Culawng cu si loin Bible siang ka kaitermi tete an um. Zei ruangah hi tluk vawlei ah rian ṭha tam lakah Bawipa rian ka ṭuan lai timi te cu sunglawi tuk. ISBC zong nih hin a bupi in Bible siangkai nan zoh bantukin hin pumpak zong rak zoh hna u. Nan chungkhat a kaimi te hna Pathian nih an zaangfah hna cun dollar thong hnih nih cun dakaw duh tawk in a kaiter khawh hna cu zumtu u le nau hna. Mu cucaah nihin ni caan ah na nun chungah naa chim ve hnga dingmi pakhat tal umnak ah missionary kan nih innchungkhar nih minung pakhat te kan thlah ve timi tal hi cu um ve seh ka dual hna. Bia kan chim ah le kan bek te hna man i missionary pawl kum khat a thlah kho hnga dingmi bek te hna kan i bei cu ye. Parborh sung dakaw kan nu cawkpiak ka timi 300 ka ṭhen i parborh sung cu 300 nih cun parborh sung cu a thla pali lawng cawk khawh a kan ti cu. A taktak cawk loin mu a shero lawng cawk khawh ti si. Ka chim duhmi zumtu u le nau hna, zumtu cu mifim kan si hau i i biataknak hmun ah kan i biatak thiam hau. Mu a huaha lo ah i biatak hlau. A taktak ahcun ti kan inn cio hi ka hei zo tikah ho paoh cio ho thengtheng ka ti duhnak ka sa rak i phuhrung duh hlah. Na kan si dih cio ko. Nang nan nang closet in nan lai thil khi van zoh ah khin dakaw Hakha i cungthawng pa te sainak khan a ngan deuh cu. Lomai makha phaisa man in cun tuak law lai thil kha rek i cawk hlah na nu le na pa bak hi ṭeih in dot thum nan sak piak ko hna lai cu. Kai chim duhmi cu nihin ni caan ah kan rak i ralring lo tuk i khi daithlang pin a boruak zong zoh thiam lo in kan rak ummi nih khan nihin ni caan ah ṭuan ding zat kan ṭuan khawh lo te hna cu thlarau tlau kawl hi biapi an rak chiah lo ca si. I tim bak u. Chungkhar pakhat fa pathum pali ngeimi hna cu thekri ṭhan thong si thong riat thong kua hna kan pek cu. Thong ni kha i pe top lo zei na sifah ṭung lai lo. Si ko lo mai. Cucaah cun nihin ni caan ah SCUSA nih Senthang Churches International Mission tiah kan thlah cang la hmai kum cun thawngtha kan rak phorh hna i rak ka ti mu. Mission rian ṭuan tikah nanmah duh pacare zong in rak ṭuan hlah u. Ningcang tein zohkhenhmi, thlacam piakmi, thazaang pekmi a phoih sia kan ṭuan ṭi hna hau. Zoh u law Bawipa nih a kan zaangfah cun minung kan i thleng lengmang lai. Hruaitu hi keimah GS zong hi kan i thleng lengmang lai na tein atu kan vision hi Danny Boy vision a si lo hi. SCUSA nih kan ngeihmi share vision a si. Kan ruah kan ruah kan ruah i SCUSA nih a hrawm in kan ngeihmi vision ṭha siseh tiah kan dirpimi si. Cucaah cun cu rianṭuannak zongah hika Indiana ummi nu le pa pumpak rianṭuan kho nihin ni caan ah kan i herh ko hna ti kha nihin ni caan ah van chim ka duh. ISBC hi thlarau tlau a dawmi, thlarau tlau a kawlmi, ram chung zongah a kawl i rili pinlei tlanghradan zongah a kawlmi, thlarau tlau a dawtu, thlarau tlau a kawlmi Khrihfabu nan sinak lai Bawipa nih a thar thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan caan tam nawn, hlei nawn kan rak lak ruah zia van kan thiam ko law. Kan zapi kan dir hna lai. Thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai, thluachuah peknak in kan caan kan donghter lai. Thluachuah kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Kum riat chung lam a hruai i thluachuahnak a petu kan biakmi kan Pathian na min thangṭhat si ko seh. Na sunparnak ding caah le thlarau tlau kawlnak hnga ding caah le nihin ni caan ah a tlumi hna thawhṭhannak hnga ding caah ISBC hi nangmah nih thluachuahnak rak pe chin lengmang ko. Maw Bawipa, ISBC hi milu in an ṭhan i chawva in an ṭhan i thlarau biatak in an ṭhan i nihin ni caan ah na sunparnak a langhtertu Khrihfabu an si zungzalnak ding caah nangmah nih a ra laimi caan ah thluachuahnak rak pe hram ko hna tiah na sinah zaangfah kan hal. Mah le mah aa daw i mah le mah aa dirkamhmi Khrihfabu an si khawh nakhnga ding caah le nihin ni caan ah maw Bawipa thlarau tlau kawlnak rian hi biapi ah a chia khomi hmailei Khrihfabu hi na rat ṭhan hlan tiang fek le ṭhawng ngai in a dir khomi Khrihfabu an sinak lai nangmah tu nih thluachuahnak rak pe hram ko hna. Nihin ni nangmah tlang thiang ah nangmah thangṭhat ah a ra i na hmaika kun in thlaza a cam i na biatak aa hrawmmi zumtu na fale kannih dihlak cungah zeitik hmanh ah aa thleng bal lo i a rawk bal lomi Pa Pathian i a ka pe na kan dawtnak le mah nunnak hmanh misual kan caah zaangram loin a pe siangtu Fapa Jesuh Khrih velngeihnak le ṭhatnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak le hawikomhnak cu atu in zungzal tiang dong ti loin hmun camcin ko seh. Amen. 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 Bawipa nih a thar thluachuahnak an pe ko hna seh.